Кодӧс велӧдлі, кодкӧд тӧдса и кодкӧд абу на тӧдса. Ставыс водзын на. Талун меным вӧзйисны нуӧдны семинар кыдзи учебникъяс авторлы. Семинарыслӧн нимыс зэв гора да зэв мича: авторский семинар по содержанию и технологиям преподавания коми литературы. Но, дерт, кутшӧмкӧ сэтшӧм ыджыд технологияяс видлавны ме ог куж, сы вӧсна мый ме академическӧй уджалысь збыль вылас. И ме чайта, мый асьныс велӧдысьяс ёна бурджыка менамысь кужӧны урокъяссӧ нуӧдны. И ме сӧмын аддза ассьым тӧдчанлунсӧ сыын, мый ме верма отсавны налы гӧгӧрвоны гижӧдсӧ. И гӧгӧрвоны сідзи, кыдзи позьӧ уджавны челядьыскӧд. Вермас лоны, мый тайӧ шусьӧ технологияӧн. Сы вӧсна мый ми тіянкӧд важӧн казялам, мый кывъясыс выльӧсь, а уджалан ногыс, важыс абу жӧ лёк, да? Коркӧ тай 20-ӧд воясӧ шулісны сбросить Пушкина с парохода современности, но некодлы на сійӧ эз удайтчывлы. И ме думайта, сійӧ мый эм опытын миян учительяслӧн, кодъяс уджалісны 30-ӧд воясын, и 50-ӧд воясын, и 70-ӧд воясын, ми тайӧ с парохода современности некор огӧ шыбитӧй. Семинар водзын ме сёрниті велӧдысьяскӧд, ӧткымынкӧд, юалі, мый бурджык нуӧдны. И вот меным шуисны, мый эмӧсь Олег Иванович Уляшовлӧн висьтъясӧн и пыртӧма программаӧ. И ми найӧс огӧ ёна кужӧй велӧднысӧ, быттьӧкӧ шӧйӧ вошыштам, кыдзи найӧс велӧдны. Но ме верма шуны, мый литература велӧдысьлӧн киас век эм мый вӧчнысӧ, сылӧн киас эм книга, небӧг, асьныс гижӧдъясыс. И мукӧддырйиыс тырмымӧн вӧлӧ лыддьыны челядьыскӧд мича и чуймыны гижысьыслӧн кывйыслы. Сы вӧсна мый ми тіянкӧд ставӧн нин казялам да асьным нин сэтшӧмӧсь кутім лоны, мый коми кывным миян косьмӧ, чина, визувыс сылӧн жебмӧ. И челядь мукӧддырйиыс оз нин тӧдны дзик прӧстӧй быдлун вӧдитчан кывъяссӧ. И тшӧкыда позьӧ татшӧмтор кывны и велӧдысьяссянь. Менӧ тайӧ зэв ёна майшӧдлӧ, мый тайӧ гижысьсӧ сьӧкыд велӧдны, Иван Куратовӧс сьӧкыд велӧдны, Геннадий Юшковӧс зэв сьӧкыд велӧдны, Олег Иванович Уляшовӧс колӧ витысь и квайтысь лыддьыны, сьӧкыд лыддьынысӧ. И кор ми тайӧ шуам сьӧкыд кывсӧ, ми быттьӧкӧ кутшӧмкӧ гижысь вылас ыджыд сьӧкыд нопи пуктам, сійӧ сьӧкыд. Сьӧкыда гижӧма, сідзкӧ гижӧма абу ёна бура. Но збыль вылас абу гижӧдыс сьӧкыд, а миянлы сьӧкыд. Сы вӧсна мый миян тӧдӧмлунъясным чинӧ на, и коми кыв тӧдӧмыс, кылӧмыс, гӧгӧрвоӧмыс оз жӧ ёна крепавмы. Торъя нин миян челядьлӧн. Та вӧсна ме вӧзъя сьӧкыд кывнас этшаджык вӧдитчыны, торъя нин классын. И кыдзкӧ гӧгӧрвоӧдны челядьлы, мый сьӧкыдыс сійӧ абу омӧльтор. Вот ветлам, кутшӧмкӧ бытӧвӧй примеръясӧн позьӧ. Ветлам вӧрӧ да кокньыд нопйӧн, огӧ окотитӧй сэтысь локныс. Кӧсъяма вайны пувйӧн тыра сьӧкыд ноп, и ельдӧгӧн тыра сьӧкыд ноп. И сьӧкыдыс абу синоним омӧль кывлы, а овлӧ мӧдарӧ, сылӧн синонимыс бур да озыр. Вежӧртасӧ. Ми ставӧн тӧдам роч пословица Суворовлысь, да: «Тяжело в ученье, легко в бою». И мукӧд предметъяс вылас тоже зэв сьӧкыд, зэв сьӧкыд уравнениеясӧн вӧдитчыны и задачаяс решайтны. Ставыс сьӧкыд. Школаыслӧн сэтшӧм принципыс: не кокньӧдны, а мӧдарӧ венны, велӧдны венны сьӧкыдлунъяс. И кор ми кывйӧн озыр текстъяс лыддям, найӧн тӧдмасям, то медводз, конечно, учительлӧн, велӧдысьлӧн могыс, медым челядьыс как раз и гӧгӧрвоисны тайӧ, мый сьӧкыдыс сійӧ бур, сійӧ озырмӧдас миянӧс сідзи, кыдзи вӧрысь ваян сьӧкыд ноп. Ме талун кӧсъя сувтлыны Олег Иванович Уляшовлӧн «Гӧрд ключ» висьт вылӧ. Тайӧ висьтсӧ пыртӧма витӧд классӧ внекласснӧй лыддьысьӧмӧ. И та вӧсна учебникӧ эз пыр. Делӧ сыын, мый некымын во сайын нин вӧлі вӧчӧма внекласснӧй лыддьысьӧм серти хрестоматия. кытчӧ чукӧртӧма быд классын велӧдан гижӧдъяссӧ, лыддян гижӧдъяссӧ внекласснӧй лыддьысьӧмысь. Но сы вӧсна, мый ми ӧні олам гӧля либӧ кутшӧмкӧ мукӧд помкаяс вӧсна, тайӧ хрестоматияыс некыдз петнысӧ оз вермы. Авторыс тайӧ хрестоматияыслӧн Елена Власовна Ельцова, ми сійӧс зэв бура тӧдамӧ и кыдз поэтӧс, и кыдз вуджӧдчысьӧс, и тайӧ хрестоматияыс чукӧртӧма абу сӧмын коми гижысьяслысь произведениеяссӧ, но и уна финн-угор йӧзлысь, гижысьяслысь текстъяссӧ, кодъясӧс вуджӧдіс кызвынсӧ ачыс Елена Власовна. Дерт, талун зэв жаль, мый тайӧ хрестоматияыс абу и ми сійӧн огӧ вермӧй вӧдитчыны. Но кутам, сэтшӧм миян эм лача, мый сійӧ петас регыд кадӧ. Вот. Быть лоӧ петнысӧ сы вӧсна, мый вот учительяскӧд юксьышта тайӧн, неважӧн ме вӧлі Москваын и паныдасьлі сэні миянлысь учебникъяс экспертируйтысь йӧзкӧд, сійӧ комиссияӧ пырысь йӧзкӧд, и найӧ шуӧны, мый став республикаяслӧн медся ыджыд тырмытӧмторйыс учебникъясас сійӧ, мый найӧ гӧгӧрвоӧны ассьыныс предметсӧ зэв векньыда, велӧдӧны либӧ сӧмын татарскӧй литература, сӧмын башкирскӧй литература, сӧмын удмурт литература, а сідзжӧ кыдзи роч литература предметысь колӧ кутшӧмкӧ йитӧдъяс, колӧ петкӧдлыны, мый тіян чужан кыв вылын вермӧны юргыны оз сӧмын тіян темаяс, тіян лӧсялысь проблемаяс, но мый тіян кывныд сэтшӧм озыр, мый сійӧ тырмӧ сёрнитны и мукӧд войтыр олӧм йылысь. Такӧд вензьыны он вермы. И сы вӧсна вот весиг тайӧ могыс, медым миянлысь учебникъяс вӧлі пыртӧма Россияса списокъясӧ, шуам, да, ковмас и йӧзӧдны тайӧ хрестоматиясӧ. Ӧні бӧр бергӧдча «Гӧрд ключ» гижӧдлань, ме сӧмын кӧсйи тіянлы висьтавны, мыйла миянлы тайӧ гижӧдыс, гашкӧ, уналы на колис тӧдтӧмӧн. Вот ме водзын пукалӧны велӧдысьяс, гашкӧ, кодкӧ найӧ пӧвстысь сійӧс лыддьывліс нин, «Гӧрд ключсӧ». Энӧй на, да? Вот ме сідзжӧ чайті, мен ещӧ шуисны, мый лоӧны студентъяс, сы вӧсна ме лӧсьӧді, вот, кыдз шуасны, в режиме практического занятия, да, гижӧдлӧ, сёрнилӧ. Но энӧ майшасьӧй, ме чайта, мый ми ӧтлаын ставӧн талун висьтыскӧд тӧдмасям, тані нинӧм тоже лёкыс абу, да? Вот. Видла восьтыны. Так. Кӧні мый тані? Тані. Так, мен ковмас ӧчкиасьны. Ог вермы. Давай, Светлана, тэ отсась. А, сэтчӧдз кайӧма весиг, да? Так, и колӧ восьтыны ӧні менсьым ассьым. Да, сійӧс. Вот Уляшов рассказас пыран. Сійӧ, гашкӧ, и восьтӧма некӧн вӧлі. Да, уліас вот. Эз артмы. Артмис? Артмис. Сейчас ме листышта вылӧджык. Так, тайӧ, таво петӧ Олег Ивановичлӧн выль сборник, кытчӧ пыртӧма сылысь висьтъяссӧ. И сэні тайӧ «Гӧрд ключыс» эм. Но «Гӧрд ключыс» гижлӧма важӧн кодь нин. И ме чайта, мый йӧзыс, кодъяс тӧдмасьлісны сылӧн творчествоӧн, конечно, тайӧ висьтсӧ тӧдӧны нин. Висьтыс сюжет сертиыс вермӧ кажитчыны лыддьысьысьыслы зэв прӧстӧйӧн. Но ми тӧдам Олег Ивановичлӧн, мый текстыс зэв сук пыр, да, зэв коми. Вот. И, конечно, классын тайӧ текстсӧ колӧ видлавны, роч методикаын тайӧ эм сэтшӧм «вслед за автором» метод. И вот ме думайта, мый тайӧ текстсӧ буретш колӧ видлавны «вслед за автором» метод сертиыс. Текстыс абу ыджыд, вот ме листышта. Да? Некымын лист бок эм, кык-куим лист бок. Сы вӧсна тайӧ сетӧ позянлун уджавны текстыскӧд классын. Лыддьӧмӧн, юкӧнъясӧн лыддьӧмӧн и юкӧнъяссӧ комментируйтӧмӧн. Ме кӧсъя шуны, мый татшӧм сикас лоӧмторйыс, вӧчӧм висьтыс вӧлі коми литератураын зэв уна 20-ӧд воясӧ. И ме кӧ эськӧ эг тӧд, мый тайӧ Олег Иванович Уляшов да сылысь стильсӧ, ме эськӧ верми чайтны, мый тайӧ «Ордым» журналысь либӧ «Коми му» журналысь босьтӧм текст. Лыддиг чӧжыс тайӧ лоӧ гӧгӧрвоана мыйла. Сы вӧсна мый тані петкӧдлӧма миянлы зэв матыстор. Коми йӧзлы зэв матыстор. Заводитам висьтыскӧд тӧдмасьны. Челядькӧд босьтам медводдза юкӧнторсӧ. Ваыс сяльгӧ. Вужъяс да изъяс кості писькӧдчӧмысь инас ышйытӧм морт кодь. Сӧнӧд. Зэвтчӧма. Квайтӧд сутки вылӧ мӧдӧдчис, али нёльӧд на. Некымынысь гумсьывліс да васа пӧгыс зывтіс коксӧ, ковмис пӧрччысьны да сувтны косьтысьны. Колӧкӧ, мыйта на мунны ковмас. Гаддялас кӧ, некытчӧ он волы, татчӧ и шуй мунан. Нямӧдъяссӧ пыддзраліс да ӧшӧдіс ув вылӧ, вӧсни носкисӧ шамыртіс размӧдысь да паськӧдіс колода вылӧ. Кокъяс Васьыс чукрасьӧмаӧсь нин, гӧгӧр видзӧдліс. Воськов 10 сайысь казяліс вужля. Матыстчис. Пуыс вӧри пӧригас кульыштӧма нитшсӧ да эрдӧдӧма еджыд лыа. Гож водзын лыаыс доналӧма. Пуксис мышнас вужля вылӧ нёровтчӧмӧн, кокъяссӧ тыртыштіс пӧсь лыанас. Кок шоналіс быттьӧ паччӧрысь босьтӧм гын сапӧг пиын, эз и тӧдлы, вугыртліс. Вот тані кутшӧмкӧ быттьӧкӧ неуна нӧдкывсямӧн ли мый ли заводитчӧ тайӧ гижӧдыс. Мыйла нӧдкывсяма? Обычно гижӧдъясыс дзик медводдза абзацсьыс либӧ медводдза сёрникузяясысь ми тӧдмалам, код йылысь мунӧ сёрниыс, коді лоӧ геройӧн. Челядькӧд велӧдігӧн, да, челядь ведь тоже найӧ медводз шыӧдчӧны герой характер дорӧ, да, найӧ гӧгӧрвоӧны асланыс уровень вылын гижӧдсӧ и зільӧны сёрнитны, гӧгӧрвоӧны характерсӧ, кыдзи сійӧ воссьӧ лоӧмторъясын. Но ми тані, видзӧдлӧй, кыдзи авторыс стрӧитӧма тайӧ текстсӧ, вай та вылын сувтлам. Велӧдамӧ челядьӧс просто наблюдайтны текстсӧ. Мукӧддырйиыс вӧвлӧ тайӧ полезнӧйӧн абу быть даже тайӧ гижӧд гӧгӧрвоӧм сертиыс, а просто медым велавны аддзыны и гӧгӧрвоны текст. Сы вӧсна мый и роч кывйысь ЕГЭ сдайтігӧн сэні зэв уна именно задание текстлӧн аслыспӧлӧслун вылӧ, текст гӧгӧрвоӧм вылӧ. Вайӧ думыштлам, кутшӧм морт сувтіс лыддьысьысь син водзӧ. Вот ме водзын пукалӧны дона велӧдысьяс, ме налысь юала. Мый ті верманныд тайӧ морт йывсьыс шуны? Коді тайӧ мортыс? Коді действие вӧчысьыс? Мужичӧй, наверное. Вот. Аня шуӧ мужичӧй. Так, мыйла мужичӧй? Да, мыйла нямӧд? Да, да, пыдзраліс. Нывбабаяс, наверно, нямӧд оз новлыны, да? Сэсся эм кутшӧмкӧ сэтшӧм сигнальнӧй кывъяс, да, кодъяс миянлы висьтавлӧны мыйлакӧ, мый тайӧ мужичӧй. Вот кутшӧмкӧ действиеяс эм, шамыртіс носкияссӧ, да? Да, шамыртӧ. Сійӧ тоже кутшӧмкӧ мужичӧйлы лӧсялысь действие. Но збыль вылас ми быттьӧкӧ огӧ тӧдӧй, коді всё-таки, да, ведь вермам шуны арлыдсӧ тайӧ мортыслысь. Тайӧ кутшӧм, абу челядь, тайӧ кутшӧмкӧ верстьӧ морт. Но вайӧ видламӧ, кыдзи геройыс обычно, субъект действия, сідзкӧ нин шуны грамотнӧя, петкӧдлысьӧ текстъясас. Сійӧ подлежащӧй, да? Давайте корсям тась подлежащӧйсӧ. Первое предложение, мӧдсьышам. Некымынысь гумсьывліс да ва сапӧгыс зыртіс коксӧ. Мортыс тані подлежащӧйнас оз ло, да? Тані сапӧгыс подлежащӧй. Водзӧ, ковмис пӧрччысьны да сувтны косьтысьны. Абу подлежащӧйыс. Колӧкӧ, мыйта на мунны ковмас. Абу подлежащӧйыс. Гаддялас кӧ, некытчӧ он волы, татчӧ и шуй мунан. Абу. Нямӧдъяссӧ пыдзраліс да ӧшӧдіс ув вылӧ. абу подлежащӧйыс. Вӧсни носкисӧ шамыртіс, размӧдысь да паськӧдіс колода вылӧ. Эм абу, абу. Кокъяс Васьӧс чукырасьӧмаӧсь нин. Эм, кокъяс. И сідз водзӧ, ёртъяс. Кадыс, гашкӧ, менам абу ставсӧ лыддьыны, но помӧдзыс кӧ ми лыддямӧ, то подлежащӧйяснас тані лоӧны сапӧгыс, кокъяс, пуыс, лыаыс и бара кок. Тешкодь, да ведь, неуна. То есть тані мортыс кыдз действие вӧчан субъект вообще абу. Авторыс миянлы сетӧ кутшӧмкӧ, гашкӧ, подсказкаяс, да, мый тайӧ мужичӧй. Но унджыксӧ ми дзик нинӧм весиг ог и вермӧй тӧдмавнысӧ. Вайӧ видламӧ асьным пуктыны подлежащӧйсӧ. Первойяс. Квайтӧд сутки вылӧ мӧдӧдчис, али нёльӧд на. Зэв медся прӧстӧй подлежащӧйнас мый вермӧ тані лоны? Раз ми огӧ тӧдӧй. Вот упражняйтчам челядькӧд. Но кад йылысь, а морт йылысь ми кор огӧ тӧдӧй. Шуам прӧстӧ сійӧ, конечно. Правильно, ёртъяс, сійӧ. Сійӧ некымынысь гумсьӧвліс да ва сапӧгыс зыртіс коксӧ. Сійӧысь кындзи, по сути, ми татчӧ нинӧм огӧ вермӧй пуктыны. Да ведь? Ми огӧ тӧдӧй. Но мый ми вермамӧ, кутшӧмкӧ ведь информация эм миянлы морт йывсьыс. Вот тайӧ юканас кутшӧм информация? Да. Кытчӧкӧ мунӧ ли. И мый ещӧ, квайтӧд сутки вылӧ мӧдӧдчис али нёльӧд на. Кадсьыс нин вошӧма, да? Кадсьыс вошӧма. Ми аддзам мортсӧ нин татшӧм состояниеӧн. И, конечно, быд коми морт вермас шуны, мый тайӧ кӧні. Вермас лоны, мый вӧрын вошӧм морт, да ведь? Да, некытчӧ он волы. Да, да, кытчӧкӧ мунысь морт. Кытчӧкӧ мунысь морт, но кадсӧ воштӧма, вермас лоны, мый вӧрын вошӧм морт. Вот, гашкӧ, тайӧ уджыс кажитчӧ, мый абу йитчӧма гижӧд сюжетыскӧд ли нинӧм. Но тайӧ миянӧс велӧдӧ ӧтикӧ гӧгӧрвоны и коми кывйыслысь синтаксиссӧ. Ми сы вӧсна, мый миян синтаксисным зэв ёна вежсьӧ, ми ӧні, кыдз шуасны, миянлы тай велӧдысьяс шулісны: вочавидз полным предложением. И кор ми вочавидзам полным предложением, ми воштамӧ коми кывйыслысь татшӧм конструкцияяссӧ. И медым челядьсӧ велӧдны, мый коми кывйыс лӧсялӧны и подлежащӧйтӧм конструкцияяс, да, миян ӧд эм состояние и действие, главнӧйыс коми кывйын. Мед даже тайӧ не челядьлы, но медым челядькӧд видлавны, ми тайӧ зэв бура асьным долженӧсь гӧгӧрвоны. Вот Олег Иванович Уляшов, коді зэв бура коми кывсӧ тӧдӧ, чувствуйтӧ и гӧгӧрвоӧ, аддзанныд, кыдзи сійӧ вӧдитчӧ коми кывлы лӧсялысь конструкцияяслы. Ми тані аддзам абу сы мында весиг событие, да, мыйта мортлысь состояние. Коми кывйын тай состояние петкӧдлан кывъяс эмӧсь сэтшӧм кывсикас, а рочын абу. То есть ми тані аддзамӧ, конечно, гижысьыслысь и мастерствосӧ. И сідз ми видлім пуктыны, шуам, текстас подлежащӧйяс, позьӧ тайӧ челядьлы вӧзйыны, да, миян оз, и казяла, мый оз ёна тайӧ артмы. Сы вӧсна мый, во-первых, конструкцияыс мӧд, да, во-вторых, ми огӧ тӧдӧй, коді тайӧ мортыс. Мужичӧй, нывбаба, зонка, нывка, кымын арӧса, огӧ тӧдӧй, огӧ тӧдӧй. Став паськӧм детальсьыс, мый вылӧ сійӧ синвидзӧдласнымӧс миянлысь уськӧдӧ авторыс? Кок вылас, а мыйла? И тайӧ нин зэв важнӧй деталь. А мыйла кок вылас? Ми вот велалімӧ, мый даже тані позьӧ кутшӧмкӧ кино вспомнитны. Киноын первой мый петкӧдлӧны? Чужӧмсӧ, гашкӧ, да, ылысянь мортсӧ аддзам, сэсся матыстӧны миянӧс. Чужӧмсӧ петкӧдлӧны, мортлысь кияссӧ радейтӧны петкӧдлыны, да. Сы вӧсна мый тайӧ мортсӧ характеризуйтысь детальяс. Но тані авторыс оз сёрнит характер йывсьыс, сійӧ збыльысь, вот, Ольга Владимировна правильно шуис, тані зэв важнӧйтор лоӧ кадыс, квайтӧд сутки али нёльӧд на. Тайӧ мортыс, коді видзӧ, позьӧ шуны, да, ведь ассьыс кокъясӧ. Сійӧ ылӧ мунысь морт, ылӧ мунысь морт, и сы вӧсна сылӧн видзӧдлас увтас и веськалӧны, шуам, кокъясыс. Но тані ещӧ и мӧд помка эм. Кутшӧм тані помка эм? Челядьлы тайӧ зэв сьӧкыд лоӧ гӧгӧрвоныс, гӧгӧрвоныс и, гашкӧ, верстьӧ мортлы сьӧкыд. Делӧ сыын, мый авторыс лӧсьӧдӧ текстсӧ сідзи, мый геройыс быттьӧ висьтасьӧ ас нимсяньыс. Кор ми висьтасям ас ним йылысь, ми огӧ шуӧй, ми ас йылысь ог шу: Валя асывнас чеччис, да, тэрыба пасьтасис, Валя талун тэрыба пасьтасис и котӧртіс семинар вылӧ, либӧ ещӧ, да. Асланым йылысь ми огӧ мӧвпалӧй в третьем лице. Ми нимнымӧс ассьыным огӧ висьтавлӧй. Тані ми тоже мортсӧ казялӧй, огӧ казялӧй, мортыс нимтӧм. Да? И конструкцияясыс сэтшӧмӧсь, кодъяс миянлы индӧны сы вылӧ, мый геройыс быттьӧ висьтасьӧ ас нимсяньыс. Но дзикӧдз сійӧ абу мездысьӧма авторсьыс. Тані автор и геройыс ӧтлаынӧсь. Сы вӧсна мый авторыс видзӧдлӧ, аддзӧ. Вот ми шуам, мыйла кокъяссӧ аддзӧ, а оз чужӧмсӧ ли мый ли, да? Да, потому что ачыс асьсӧ сійӧ видзӧдӧ, сійӧ жӧ оз рӧмпӧштан на видзӧд. И авторыс аддзӧ да тӧдӧ сӧмын сійӧс, мый аддзӧ да тӧдӧ ачыс геройыс. Та вӧсна аддзам кокъяссӧ, кытасьӧм сапӧгсӧ, косьтыны паськӧдӧм нямӧд да носки. Аддзыштамӧ и вӧр-васӧ сы гӧгӧрысь, да, морт гӧгӧр матынсӧ. Ог ёна паськыда, но аддзыштам. Челядькӧд позьӧ тайӧ кывъяссӧ аддзыны. Просто кӧть сы ради, медым велӧдны найӧс вот текстысь аддзыны кутшӧмкӧ детальяс. И сідз, мый сійӧ объективнӧй мирсьыс, да, ас гӧгӧрысь аддзӧ. Да. Вужля. Пу, еджыдлыа, пӧсьлыа, да? Мед нин кӧть татшӧм кывъяссӧ, кыдз вужля, шуам гораа, сы вӧсна мый татшӧм кывъясыс миян лексикаысь кутісны, да, челядь лексикаысь тоже бырыштавны нин. И сідз ув, колода, вужля, пу, нитш, еджыдлыа, пӧсьлыа, вермас лоны, мый кутшӧмкӧ классъясын весиг ковмас нин гӧгӧрвоӧдны, мый сэтшӧмыс вужля да мый сэтшӧмыс колода, да, сідз ёртъяс. И сідз медводдза юкӧнысь миян водзӧ сувтӧ морт, коді бура тӧдӧ, мый колӧ вӧчны мортлы, кӧтӧдан кӧ коктӧ. Весиг быттьӧ лыддьысьысьлы индӧдсяма, да, тані авторыс сетӧ. Вермам шуны, мый тайӧ мортыс, гашкӧ, веськалӧма кутшӧмкӧ неминучаӧ, вошӧма, оз тӧд, дыр-ӧ ковмас на сылы мунны, но и абу шӧйӧвошӧма. Листыштам водзӧ. Так. И вот ӧні миянлы ковмас чуймыны, видзӧдлӧй. Ар 10 кымын. Ар 10-а кымын. Туша мода сертиыс, гашкӧ, и ыджыдджык. Вежон сайын кайис вӧрӧ вотсьыны. Ӧтнас. Кӧсйис вӧр туй бокысь чӧд вотыштны мамыслӧн удж вылысь локтіг кежлӧ. Вокыс сыкӧд вӧзйысис да эз босьт дзоляна, куим арӧс сӧмын, повзьӧдіс ошкӧн, тшӧктіс ӧшиньӧд видзӧдны, кор локтас. И сідз сӧмын сэк, кор ми тӧдмалам, шуам, мый геройыс унатор тӧдӧ-кужӧ, вӧлисти сійӧс аддзам бокисянь да тӧдмалам сылысь арлыдсӧ, да? Вӧлӧма кӧ зэв дзоляник на, детинка, 10 кымын. Вот челядьлысь позьӧ весиг юавны, шуам. Тайӧ дзоля зонка 10 арӧсаыс или ыджыд нин? Мый эськӧ шуасны? Вӧрын ӧтнас келалӧм вылӧ. Велӧдамӧ витӧд классын. Но сы вӧсна мый внекласснӧй чтениеын то ми тӧдамӧ тайӧ негласнӧй правилосӧ, позьӧ велӧдны мукӧд классын, да? Позьӧ ыджыдджыксьыс кӧнкӧ улӧджык лэдзны. Внекласснӧй чтение сетӧ миянлы аслыспӧлӧс мездлун, свобода. Вот. Вермас лоны, мый витӧд классын весиг и сьӧкыд тайӧ лоӧ велӧднысӧ. И позяс лыддьыны челядькӧд кӧнкӧ ыджыдджык классъясын. Ну, вайӧ думыштам, ӧнія челядь эськӧ 10 арӧса сійӧ дзоля морт или ыджыд кодь нин морт? Ӧнія кадӧ дзоля. Ӧнія кадӧ дзоля. Торъя нин мед ӧтнаслы мунны вотсьыны, да? Да, вежон келавны, конечно, дзоля. Весиг страшнӧ мӧвпыштнысӧ, ӧні кор ми представитам 10 арӧса зонкасӧ, мый сійӧ кужас кӧнкӧ нямӧд косьтыны, да? И сідз водзӧ. И вежон чӧж сійӧ ловъя, и асьсӧ кужӧ на видзны. Водзвыв кӧ чеччыштӧмӧн, ме верма шуны, мый Олег Иванович гижӧма тайӧ висьтсӧ ас йывсьыс. Сійӧ ичӧтнас вошлӧма вӧрӧ и зэв бура тӧдӧ, мый кылӧ, чувствуйтӧ и кыдзи кутӧ асьсӧ ичӧтик мортыс вӧр шӧрас, кор оз тӧд гортӧ петан туйсӧ. Но тані бара жӧ миянлы эм сигнальнӧй кывъяс гижӧдас. Вот ми шуам, зэв на эськӧ дзоля. Но кутшӧмӧн кылӧ асьсӧ зонкаыс, давайте думыштам, ёртъяс. Миянлы авторыс шуӧ ар 10-а кымын. Но кутшӧмкӧ, и сэк жӧ заводитӧ быттьӧкӧ мӧд ногӧн вежны. Кӧть сійӧ ар 10-а кымын на, асьсӧ сійӧ кыдзи кылӧ? Взрослӧя. Взрослӧя. А? Воксӧ оз босьт, дзоля. Повзьӧдлӧ. Повзьӧдлӧ, конечно. Да, да. Да. И ещӧ зэв тані важнӧй деталь эм, ёртъяс, кутшӧм. Видзӧдлӧй. Вежон сайын кайис вӧрӧ вотчыны. Точка пуктӧм. Тані даже миянлы синтаксисыс висьтавлӧ, да, кыдзи сійӧ асьсӧ кылӧ. Кайӧма кыдзи. Сійӧ кӧсйӧ логическӧй ударение геройыс, да, ведь уськӧдӧ тайӧ кыв вылас. Пуктӧма вӧрӧ вотчыны точка и содтӧма ӧтнас. Да? Тані тайӧ зэв важнӧй тані кывйыс, мый ӧтнас. Сійӧ и кӧсйӧма ӧтнас. И зэв важнӧ тані, конечно, ещӧ кутшӧм деталь, коді петкӧдлӧ, мый сійӧ асьсӧ кылӧ ыджыдӧн нин. Мамыслӧн, конечно, кӧсйис вӧр туй бокысь чӧд вотыштны, не просто чӧд вотыштны, а мамыслӧн удж вылысь локтіг кежлӧ. Ми тані аддзам нин мортӧс, коді асьсӧ кылӧ верстьӧ кодь мортӧн нин, да, ведь сійӧ нин абу просто вот челядь ворсӧмъясӧ ворсысь зонка, да, абу сӧмын воксӧ дӧзьӧритысь, сійӧс кольӧмаӧсь ичӧт воксӧ дӧзьӧритны, да, ӧтнас сійӧ дӧзьӧритӧ. Но сійӧ и мамыс вӧсна нин тӧждысьысь детина, зонка. Но челядьлы тайӧс водзвыв огӧ висьтавлӧй. Позьӧ челядькӧд неуна тоже асланым велӧдчысьяскӧд уджыштны тайӧ юкӧн вылас. Шуам, миян ведь тіянкӧд велалӧма, шуам, мый пырджык текстын эмӧсь геройӧс донъялан кывъяс. Кутшӧмкӧ да кутшӧмкӧ кыв век веськыда донъялан кыв эм. Вот кутшӧмӧн овлӧ морт. Кутшӧм характер сертиыс овлӧ мортыс. Челядь висьтавласны, кутшӧм сійӧ овлӧ. Смел, повтӧм, да, бур либӧ лёк, да, уджалысь, уджась, полысь, сьӧлӧма либӧ сьӧлӧмтӧм, мича, да. То есть ми вермам зэв уна всё-таки кывйӧн веськыда донъявны мортсӧ. И первой позьӧ тайӧ юавны челядьыслысь. И сэсся казявны, мый дзик некутшӧм татшӧм кыв гижӧдас абу. Вот тайӧ юкӧнас абу, кодӧс ми лыддим, да ведь? Ар 10 кымын, повзьӧдіс ошкӧн, дзик ни ӧти татшӧм донъялан кыв абу. Но тем не менее, мортыслӧн характерыс эм. Да? Зонкаыслӧн аскылӧмыс та вылӧ видзӧдтӧг, конечно же, чужӧ. И, конечно, та вӧсна ещӧ Олег Ивановичлысь ӧткымын гижӧдсӧ ми шуам сьӧкыд. Сы вӧсна мый сійӧ миянлы оз отсась та боксянь. Да? Сійӧ текстсӧ стрӧитӧ дзик мӧд ногӧн, кутшӧмкӧ мӧд принципъяс серти. Гижысьыс мӧд ногӧн тӧдмӧдӧ геройыскӧд ассьыс лыддьысьысьсӧ. И сідз вот уджалыштам ещӧ та вылын, мый геройыс оз нин поснит челядьӧн, челядьӧ асьсӧ пукты. Чуть-чуть муртса кежышта висьтсьыс. Вот, ёртъяс, кыдзи ті чайтанныд, вот кутшӧм нима вермис петны Россияын медводдза гижӧд коми челядь йылысь? Сійӧ петіс 19-ӧд нэм помын, ме висьтала, повесть. Сійӧ вӧлі Кругловлӧн, Александр Иванович Кругловлӧн, гижис сійӧ рочӧн, но аслас рӧд серти сійӧ коми мортӧн вӧлі. Тайӧ вӧлі дзик медводдза повесть коми челядь йылысь. Кыдзи ті чайтанныд, кутшӧм вермис лоны сылӧн нимыс? Рочӧн. Да. Но кӧть и комиӧн. Мый важнӧйыс миян челядьлы? Кыдзи эськӧ сійӧ вермис шуны повестьсӧ коми челядь йылысь? Дети чего? Леса. Конечно, дети севера, либо дети лесов, конечно. Сылӧн петіс именно «Дети лесов». Да, тайӧ вӧлі медся главнӧйыс, век на медся главнӧйыс вообщесӧ миян. Ми, гашкӧ, тайӧс огӧ казялӧй, челядь ӧні, конечно, компьютер сайын пукалӧны, но тем не менее тайӧ медся главнӧйыс век жӧ миян олӧмын. И тані как раз ми кагасӧ аддзам, тайӧ 10 арӧса кагасӧ, тайӧ тоже вермис лоны Кругловлӧн геройӧн, да, сійӧ тоже тайӧ вермис повестяс пыртны кыдз «Дети лесов». Казяла, мый геройыс коми сиктын быдмысь и вӧр-ва тӧдысь морт. Тайӧ мотивыс зэв тӧдчана тайӧ висьтас, да? Шуам, водзӧ кӧ кутам лыддьыны, миян кадыс, конечно, абу тайӧс вӧчнысӧ. И вайӧ тӧд вылӧ уськӧдам, кӧть асьным нин тані, шуам, кӧні тайӧ мотивыс тыдовтчӧ, шуам. И мукӧд гижӧдъясын зэв ёна тыдовтчӧ. Кытӧн тыдовтчӧ, мый... Да, да. Вӧр-ва тӧдысь морт. Ми вермамӧ зэв уна гижӧд, да ведь? Пӧшти ставсӧ вермамӧ шуны. Сідзкӧ нин челядькӧд кутам, восьтам учебниксӧ да лыддьӧдлыны сэтысь, да, или кольӧм вося учебникысь, то ми, конечно, казялам зэв уна гижӧд. Но тайӧ став гижӧдъяс пӧвстас эм ещӧ ӧти сяма гижӧдъяс, кӧні вӧрыс быттьӧкӧ испытывайтӧ мортсӧ. Да? Эм сэтшӧм этнографъяслӧн тай термин инициация, да? Мый сійӧ сэтшӧм инициация? Сійӧ сэтшӧм событие, лоӧмтор, либӧ кутшӧмкӧ обряд, коді вӧчӧ мортсӧ быттьӧкӧ верстьӧджыкӧн, да? Кутшӧмкӧ выль тшупӧд вылӧ лэптӧ. И челядьлы татшӧм висьтъясыс тоже тӧдсаӧсь. Тайӧ, дерт жӧ, «Шуриклы шыд», помнитам, да ведь? «Шуриклы шыдыс» сійӧ тоже текст инициация. Сійӧ петкӧдлӧ, кыдзи Шурикыс вежсьӧ. Вӧрас ветлігӧн быттьӧкӧ вӧрыс верстяммӧдӧ, быдтӧ, аслыспӧлӧс ритуал, да? Вӧрас ветлӧмыс, мый сійӧ лои мӧд сямӧн. Но и водзджык нин челядьыс велӧдӧны. Ми тіянкӧд нэм-нымӧс тайӧ гижӧдсӧ тоже помнитам, гижӧдчис юкӧнсӧ, сійӧ Иллялӧн ошкӧд вермасьӧм. Помнитан, сійӧ тоже тайӧ сюжет инициация. Медводдзаысь Иллялӧн ошкӧд вермасьӧ быттьӧкӧ вӧр-ваыскӧд, а вежсьӧ дзоньнас ачыс, да ведь, ставнас тайӧ мортыс вежсьӧ. Вот. Быттьӧкӧ смелджыкӧн лоӧ и социальнӧй олӧмын. Социальнӧй олӧмын. И ми тайӧ текстсӧ, «Гӧрд ключ» текстыс Уляшовлӧн, тайӧ тоже текст инициация, тайӧ тоже петкӧдлӧ зонкаыслысь вот вӧрас ветлӧмсӧ, вӧр-ванас, вӧр-ваыс сійӧс тшӧтш испытывайтӧ. Татшӧм текстыс, ме шуи нин, зэв ёна паськалӧма 20-ӧд воясся коми литератураӧ. Коми литератураӧ сэк эз на куж, коми гижысьыс сэк эз на куж аддзыны ассьыс сюжетсӧ. Торйӧдны сійӧс олӧмсьыс, эз куж лӧсьӧдны кутшӧмкӧ социальнӧй сюжетъяс. И та вӧсна сійӧ просто босьтіс кутшӧмкӧ дась лоӧмторъяс. А кутшӧм миян лоӧмторъясыс коми олӧмын? Ветлісны вӧрӧ, вошлісны, ветлісны вӧрӧ, вӧралісны, да, и сідз водзӧ. Или горт гӧгӧр уджъяс. Ӧд Трипан Вась, да, классика коді, сійӧ тоже миян, в общем-то, удж, да, горт гӧгӧр удж вӧчӧмъяс. И тайӧ текстъясыс как раз медъёна на, гашкӧ, восьтісны коми олӧмлысь аслыспӧлӧслунсӧ. Сы вӧсна мый понарошкусӧ, нарошнӧсӧ авторыс тані нинӧм эз мӧвпав, да, тані вымыселыслӧн рольыс и тӧдчанлуныс вӧлі зэв на ичӧт. И вот татшӧм тоже текстӧн и тайӧ лоӧ коми олӧмыслысь аслыспӧлӧслунсӧ петкӧдлан текстӧн. Коми йӧзыс вӧрысьыс эз петавлыны. И видзӧдлам та вӧсна, кыдзи, кутшӧмӧн коми морт дзоля дырсяньыс аддзӧ вӧрсӧ. Висьтас кыдзи тайӧ тыдовтчӧ. И сідз ми тані нин казялам, да, мый зонкаыс вошӧма, шондіыс рытъя югыдӧн нин югдӧдіс вӧрсӧ, кор гӧгӧрвоис, мый бокӧ вешйӧма, кӧн пӧ и туйыс, да, чӧдсӧ вотігӧн. Ӧтарӧ-мӧдарӧ шыбласьыштӧм бӧрын гӧгӧрвоис пу йылӧ кайлыны, но увтӧм пожӧмыд тай абу ӧшинь увса льӧмйыд, вель дыр кавшасис. Дзик йылӧдзыс сідзи эз лысьт кайнысӧ. Пожӧмыс, гашкӧ, 10 метраӧн на вӧлі джуджыдджык орчча пуясысь. Выліас видзӧдліс. Пыдӧстӧм енэж лӧзалӧ, кымӧрторъяс кытшӧн котӧртӧны. Пожӧм туганыс тӧвсьыс бергалӧ. Ырк муніс морӧсас, юрыс кольмис. Кажитчис, быттьӧ пожӧмнас и ставнас увлань юрӧн пыдӧстӧм енэжас усьӧ. Лӧньӧдыштіс асьсӧ неуна, ещӧ вож куим кыпӧдчыштіс да гору видзӧдліс. Гежӧд увъяс кості еджыд кинь кодь тыдаліс би тоныс. Кокъяс шашаритчисны косув помъясӧ, коксӧнъяс то зэлавлісны, то личавлісны. Гӧг дортіыс кынӧмыс посньыдика тіралыштӧ. Бара на асьсӧ лӧньӧдіс да видзӧдліс гӧгӧр. Став полӧмыс вуні. Дзик кок увсяньыс шыльтнитчӧма вӧр. Матынджык турунвиж, местаын пуксьысь шондісьыс гӧрд да весиг зарни рӧма. Енэжтаслань лӧзӧдӧ да вочасӧн руӧ вуджӧ. Вералӧ ылын вӧр дорышыс. Матыссьывлас, ылыссьывлас, быттьӧ ыджыд-ыджыд ловъя лов гӧрда лӧза вонйын. Ыджыд кодь юкӧн лыдди. Гашкӧ, тайӧс тоже бурджык лоӧ и классын челядькӧд лыддьыны. Вайӧ мӧвпыштам, кутшӧмӧн и сідз кутшӧмӧн вӧрыс тані тыдовтчӧ кагаыслы, 10 арӧса зонкаыслы, кагаӧн сійӧс он нин шу, зонкаӧн шуам. Ӧд эськӧ огӧ и тӧдӧй, мый зонка, только нямӧд сертиыс и тӧдам. Некутшӧм мӧдпӧлӧс сигнал абу, мый тайӧ зонка. И кӧнкӧ эм? Да, ардаса зонка. Тайӧся ним, да. Но кутшӧм чувство тані, ёртъяс? Конечно, тайӧ полӧм, да, ведь? Да, первой, конечно, полӧм. Вай аддзам сійӧс, да? Ырк муніс морӧсас, юрыс кольмис, кажитчӧ, быттьӧ пожӧмнас и ставнас усьӧ, да? Шашаритчисны кокъясыс косув помъясӧ, коксӧнъяс зэлавлісны, личавлісны. Да? Тані бара сэтшӧм ассьыс тушасӧ кылан фразаяс, да? Сійӧ петкӧдлӧ. Конечно, тані полӧм. Вӧрас ыджыд мортыс повзян. Кыдзи коми мортыс и тайӧ зонкаыс, 10 арӧса зонкаыс венӧ полӧмсӧ? Вот тайӧс миянлы колӧ аддзыны. Кыдзи сійӧ венӧ ассьыс полӧмсӧ? Мый отсӧгӧн? Полӧм чувствосӧ мый вежӧ? Любуйтчӧ. Конечно, любуйтчӧ. Мичыс. Да ведь, вӧр-ваыслӧн мичыс. Вӧр-ваыслӧн, конечно же, мичыс. Мичаторйыс оз вермы лоны повзьӧдчысьӧн, страшнӧйӧн. И зонкаыс тані кужӧ нин коми морт моз. Да? Помнитан, Шуриклы шыдад ӧд сідзжӧ. Сійӧ полӧ и заводитӧ мӧдтор йылысь мӧвпавны. Зільӧ аддзыны вӧр-васӧ мӧдкодь. Тані ми мамымкӧд вотсьывлім. Тані ми батькӧд татчӧ кайлім, да? Тані пӧль-пӧчкӧд куртім турун. То есть мортыс зільӧ вежны ассьыс полӧмсӧ сійӧн, мый сійӧ аддзӧ сылы дона, а тані мича местаяс. Ассоциация. Да, да, конечно. Ну и тані, конечно, гашкӧ, вӧрыслӧн не просто мичлуныс, а ловъялуныс, да? Сы вӧсна мый кор вӧрыс ловъя, ловъя и мывкыда, то мортыс вӧрсьыс оз пов. Мортыс тшӧкыда полӧ именно ловтӧмторсьыс, сідз ведь, а ловъясьыс оз пов. Видзӧдлам, кыдзи тані зонкаыс аслас вежӧрын. Сійӧ вермис дзик мӧд ногӧн аддзыны тайӧ вӧрсӧ, но сійӧ зільӧ аддзыны сійӧс мичаӧн и ловъяӧн. Да ведь? Мый индӧ, мый сійӧ аддзӧ ловъя. И тайӧ кывйыс эм, сідз ведь? Да, вералӧ ылын, вӧр дорышыс, матыстчывлас, ылыстчывлас, быттьӧ ыджыд-ыджыд ловъя лов гӧрда лӧза вонйын. Збыль вылас эд зонкаыс аслас синмӧн ылӧджык видзӧдӧ, матӧджык видзӧдӧ, да, ещӧ кытчӧкӧ видзӧдӧ. Но текстыс строитчысьӧ, ёртъяс, видзӧдлӧй, сідзи, быттьӧкӧ оз син видзӧдласнас уджав зонкаыс, а ывлаыс ачыс, сідз ведь, матыстчывлӧ, ылыстчывлӧ, и тадзи сійӧ ловзьӧдӧ. И та бӧрын зэв колана фраза эм, зонка вежӧрас чужӧ. Татшӧмыс некымынысь ловліс нин керка вевт вывсянь либӧ ыб вывсянь видзӧдігӧн. Мыйла тайӧ фраза зэв важнӧй? Сы вӧсна мый керка вевт, сійӧ аслад керка вевт, сідз ведь. Тэ гортад сідзкӧ, и тэ тӧдса ыб вылын. То есть зонкаыс практически тайӧс кыдзкӧ зільӧ асавны пространствосӧ. Сійӧ лоӧ асӧн, мичаӧн, тэныд матынджыкӧн, сэтшӧмӧн, кутшӧмӧн тыдавлӧ аслад керка вевт вывсянь. Тадзи зонкаыс кужӧ нин ассьыс венны полӧмсӧ, конечно же, венны полӧмсӧ. Сэсся тані зэв интереснӧй деталь эм. Вот ме ӧні сёрнита тадзи, ачым думайта, кыдзи велӧдысьыс кутас тайӧс челядьыслы висьтавнысӧ, ог тӧд. Но гашкӧ, мыйӧнкӧ тайӧ сёрниыс миянлы лоӧ полезнӧйӧн кӧть аслыным, кыдз филологъяслы, да? И кутшӧмкӧ и мукӧд гижӧдъяс видлалігӧн тшӧтш, и Олег Ивановичлысь стильсӧ гӧгӧрвоан ради. Вот видзӧдлӧй, кутшӧм тані ещӧ интереснӧйтор эм. Мый сэтшӧм коми мортыслы вӧр? Вӧрсӧ кутшӧмӧн миян шуӧны? Помтӧм дортӧм. Сідз ведь. Пыр шуӧны, ещӧ шуласны сьӧд вӧр, мыйла сьӧд вӧр, мыйла оз тыдав сылӧн помыс, да? И кажитчӧ миянлы пемыдӧн и сьӧд вӧрӧн тшӧкыда. Сьӧд вӧр, сук вӧр. Помтӧм дортӧм, конечно же. Но помтӧм дортӧмыс сійӧ абу сӧмын вот, кыдзи шуны, горизонтальнӧя, да ведь? Но вӧрыс збыльысьыс кӧ, быдӧн ӧні, коді сиктын олӧ, аслас сиктысь вермас сиктса ӧшиньӧд видзӧдлыны, ми казялам, мый вӧрыс миян быдмӧ кытсьӧдз. Енэжӧдзыс, сідз ведь. Миянлы сійӧ тшӧкыда, коми сиктъяс сідзи миян пуксьӧны, мый вӧрыс миянлы тыдалӧ ылынӧдз. И быттьӧкӧ вӧрыс став пространствосӧ, оз сӧмын горизонтальнӧй пространствосӧ босьт, да? Но и вертикальыс миян тшӧтш вӧр, тайӧ вӧр. И тані ми зэв интереснӧйтор казялам, мый тані вӧрыс быдлаын, зонкаыс кайӧ пу вылӧ, видзӧдлӧй, и вӧрыс быдмӧ оз сӧмын мусяньыс, но и енэжсяньыс тшӧтш быдмӧ вӧр. Кор сійӧ видзӧдӧ енэжас, да, вылъяс видзӧдліс, пыдӧстӧм енэж лӧзалӧ, кымӧрторъяс кытшӧн котӧртӧны, пожӧм туганыс тӧвсьыс бергалӧ. И сылы кутӧ кажитчыны сійӧ пожӧм туганыс кытысь быдмысьӧн. Енэжсьыс быдмӧ, да, сылӧн муыс да енэжыс вежсьӧны местаяснас. Коми мортсӧ быдлаын, быд дорсянь кытшалӧ вӧр-ва. Тайӧ тоже коми мортлӧн аслыспӧлӧс восприятие. Аслыспӧлӧс восприятие. Мед ог вош. Но коми мортыд, ми тіянкӧд зэв бура тӧдам, мый вӧрӧ оз сӧмын шензьыны, мидз корсьны да либӧ сӧмын нимкодясьны, ветлыны. Коми морт, мортыс зэв кӧзяйственнӧй. Сы вӧсна мый войвылын мӧд ногӧн он вермы овнысӧ. Коми морт кӧзяйственнӧя вӧрад олӧ, да, вӧр пытшкас олӧ. И тайӧ тыдовтчӧ весиг миян кывъян. Вот шуам ми: платтьӧ пу, жӧник пу. Сідз ведь? Огӧ шуӧй, мый кутшӧмкӧ мӧд материал, платтьӧ, шуам, из, либӧ жӧник из, либӧ кутшӧм ещӧ материалъяс ӧні овлӧны, ог тӧд, да? Платтьӧ кучик, жӧник кучик или ещӧ кутшӧмкӧ. Миян мыйлакӧ коми мортыс бӧрйӧма материалсӧ шуны пуӧн. Тайӧ миянлы гӧгӧрвоана мыйла. Гӧгӧрвоана челядьлы, ті кужанныд тайӧс висьтавны. Сы вӧсна мый унджыкторсӧ вӧчӧма мый? пуысь, сюмӧдысь, но тайӧ ставсӧ тшӧтш миянлы сетӧ пу. Сідз ведь, пу. Быдмӧг. Кӧть даже босьтам шарти, тайӧ тоже быдмӧг. Вот коми мортыс тадзи пу. Но делӧ сыын, мый важ коми мортыс эз сӧмын пу, шу, материалсӧ, но и вӧр. Вот Василий Николаевич Латкинлӧн гижӧдын, коді петавліс 19-ӧд нэм шӧрын, и шусьӧ тайӧ гижӧдыс «Дневник путешествия на Печору», да, сійӧ гижӧ, мый тӧчила Из перъянінын уджалӧны коми дядьӧяс. И коми дядьӧясыс, коми уджалысьясыс изсӧ шуӧны вӧрӧн. Да? То есть оз шуны изйӧн изсӧ, тӧчила изсӧ, а шуӧны вӧрӧн. Мый найӧ вӧр перйӧны. Вӧр перйӧны. То есть эз сӧмын материалсӧ, эз сӧмын пуӧн шуны, а вӧрӧн. То есть став коми мортыс, мый кытчӧ ассьыс, рочӧн кӧ шуны, прилагал свои усилия, да, мый сійӧ вӧчис, тайӧ шусьывліс сылӧн вӧрӧн. Тайӧ ачыс нин платтьӧ пу либӧ вӧр перйӧмыс, тайӧ петкӧдлӧ, кутшӧм ыджыд тӧдчанлун коми мортлы босьтӧ олӧмас вӧр. Вӧрыд коми мортыдлы и материал, ну и, конечно, и сёян да шоныд перъянін. Сідз ведь. Пескыд и сёяныд, и ставыс тайӧ вӧр. И коми челядьыс ичӧтсянь, конечно, велӧдӧны сэтшӧм торйӧ, мый вӧртӧ колӧ тӧдны. Вӧрӧдыд колӧ кужны ветлӧдлыны, вӧрад колӧ кужны пырны и вӧрсьыд колӧ петны. Да? Вӧрӧ пырны, кыдзи шуӧны, не вошны, да? Геройыс тані вошӧ. Вошӧ, но сэк жӧ ме верма шуны, мый оз, мый вӧч, шӧйӧ вош. Так, сейчас вот аддзывлам тайӧ кывсӧ. Челядь, гашкӧ, и вӧзъянныд кӧ асьныс аддзасны, да, вошны кывйыслы ритмӧн лӧсялысь либӧ пӧшти ӧти кыввужъя, позьӧ шуны, ӧти кыввужйысь артмӧм кыв. Вошны да не шӧйӧ вошны, да? Вот видзӧдлам вай, вошны кывйыс миянлы гӧгӧрвоана. Мыйысь артмӧма шӧйӧ вошныс? Кутшӧм кыввужъясысь? Вошны. Да? И шӧйӧ. Шӧйӧ. Шӧй. Шӧй сійӧ мый вежсьӧма? Шуй. Шуй, шой, конечно. Вошан кӧ, тэ верман шӧйӧ вошан кӧ. Мый сійӧ шӧйӧ вошӧмыс? Сійӧ кор тэ асьтӧ воштан шойӧдз. Да? Вот мый сэтшӧм шӧйӧ вошӧмыс коми мортыслы. Воштыны асьтӧ, то есть кывны асьтӧ шойӧн. Вошны, шӧйӧ вошны. И тані ми, конечно, аддзам дзоляник тайӧ мортсӧ, 10 арӧсасӧ, вошӧмӧн, но абу шойӧ вошӧм, абу шӧйӧ вошӧм мортӧн. Мыйла абу шӧйӧ вошӧм? Дерт, тані шуасны челядь, мый сійӧ абу повзьӧма. Вот предыдущӧй юкӧнсӧ, да, ми сы могысь тіянкӧд и видзӧдімӧ, мый сійӧ асьсӧ такӧдӧ полӧмсьыс. Сійӧ оз кыв асьсӧ полысь мортӧн. Так. Топкывлам. Так, ачым воши, наверно. Но и ми тіянкӧд шуим, мый быд юкӧнын эм кутшӧмкӧ вот, шуам, сигналъяс, да? Вот. Босьтам тайӧ юкӧнсӧ, шуам. Дыр на, колӧкӧ, вомсӧ паськӧдӧмӧн сулаліс, но тӧд вылас уськӧдіс, мый эз шензьыны кай, да мӧд синмӧн нин видзӧдліс гӧгӧр. Дыр мысти казяліс ылыс кӧть туйвизь сяма, пу ивъясыс сэні лайкъялісны кузь чукыльӧн. Ӧдвакӧ татшӧм чукляыд вӧр туй, но мыйкӧ ӧд колӧ вӧчны. Лэччис, босьтіс бетонсӧ да мӧдӧдчис Лайковлань нырӧ. Вайӧ думыштам, быттьӧкӧ кутшӧм тані абу ёна колана действие ли деталь босьтӧм мортыслӧн. Бетонсӧ босьтіс. Конечно. Вот тайӧ татшӧм жӧ деталь, кор тай шуӧны, мый пьесаын кӧ ружьеыс пӧ ӧшалӧ стен вылас, да, пьеса помас сійӧ лыяс. Но тані вот бетонсӧ, а мыйла сійӧ бетонсӧ босьтӧ? Мый тайӧ тӧдчӧдӧ зонкаыс? Вот тайӧ как раз и абу на шӧйӧвошӧма, сійӧ локтіс вотчыны. И вотчыны и кутас. Сійӧ асьсӧ век на кылӧ абу вошӧм мортӧн, а кутшӧм мортӧн? Вотчысь мортӧн. А бетонсӧ на новлӧдлӧ, и водзӧ казялам на, мый ещӧ и вотчӧны. То есть тані ми вермам шуны, ми заводитім пу йывсьыд сёрнитны, мый коми мортыс сійӧ хозяйственнӧя олӧ вӧрас, да, сійӧ деловӧй коми мортыс. И тайӧ как раз ичӧтик юкӧнторйыс тайӧс и пасъялӧ, позьӧ шуны, мый тані зонка кутӧ асьсӧ падъявтӧг вӧрас, деловӧя. И водзӧ ми тӧдмалам, мый квайт сутки зонкаыс мунӧ шор пӧлӧн. И бара миян водзӧ геройыс сувтӧ тӧлка мортӧн, коді оз лэдз аслыс повзьыны. Мед оз вильӧдны номъяс, гӧгӧрвоӧ вӧчны сюмӧд турушка. Кор кутісны каститчыны йӧзшыяс, мамыслӧн гӧлӧсыс кутіс каститчыны. Быттьӧкӧ мамыс сыкӧд сёрнитӧ и чуксалӧ сійӧс. Гӧгӧрвоис заводитны сьывны. А кор гӧгӧрвоис, мый сыкӧд кодъяскӧ тшӧтш сьылӧны, сы вӧсна мый тайӧ нин каститчӧм, галлюцинация заводитчӧны, сійӧ заводитіс лыддьыны школаын велӧдӧм кывбуръяс. Вот кывбуръястӧ колӧ школаын велӧдны. И войся гажтӧмсӧ, конечно, зонкаыс вӧтлӧ бипур югӧдӧн. И ми вот тані казялам, кутшӧмӧн вермӧ лоны 10 арӧса мортыс нин, кутшӧм сійӧ ыджыд, кыдзи сійӧ кужӧ асьсӧ вӧрын кутны. И тані бара эм быттьӧкӧ и не ёна колана деталь. Вот казялам сійӧс. Так. Кӧні сійӧ миян? Тайӧ, наверно, миян велӧдысьяслы, дерт, оз тыдав, сӧмын тані уджалысьяслы тыдалӧ, да, тайӧ текстыс. Лыддя та вӧсна гора. Медся нин гажтӧм лоліс войнас. Ӧти вой узис ноддя дорын. Мукӧд войсӧ сӧмын бипур пестывліс. Бур кост колодаыд оз быдлаӧ сюр, а кондаыд и уна, да кань кодзан пуртнад тай он пӧрӧд ни чинты. Би гӧгӧр воськов куим кымын югзьывліс, а сьӧд пуяс личкысьлісны, ӧшйывлісны весьтас. Вуджӧр саяс ӧтторъя кыліс шӧпкӧм, а баля бӧжас кодкӧ дугдывтӧг видзӧдіс, та вӧсна узьмӧдчывліс вужля либӧ кыз пу бокӧ, мед кӧть мышсяньыс асьсӧ сайӧдыштны. Унаысь садьмывліс пу дзуртыштӧмысь, сюзь серӧктӧмысь либӧ кор лысва усигӧн йирмӧг босьтліс. Выльысь ӧзтывліс либӧ лӧсышліс бисӧ, мед ещӧ ӧти час джын кежлӧ ойбыртлыны. И тані мыйлакӧ миянлы авторыс, мыйлакӧ сылы колӧма юӧртны: ӧти вой узис ноддя дорын. Но ӧти вой кӧть кык вой, сійӧ нети событиесӧ оз веж, водзӧ событиесӧ оз нуӧд и сідз водзӧ. Мыйла сылы колӧма тайӧ пасйынысӧ, мый сійӧ ӧти вой узис ноддя дорын? Вай челядькӧд мӧвпыштам тайӧ йылысь, асьным мӧвпыштам. Тані вочавидзӧмыс эм, да ведь? Оз тыв тані, да? Вот тайӧ, наверно, да, тайӧ юкӧныс. Челядь тась гӧгӧрвоасны сӧмын, мый сылы сійӧ оз сюр, да, бус, ноддя вӧчан колодаыс оз сюр. Но сійӧ жӧ гӧгӧрвоӧ, мый кыськӧ позьӧ мыйкӧ кыскыны, шуам, косторсӧ, но аддзан, кыдзи сійӧ экономитӧ ассьыс вынсӧ. Тані зонка, тайӧ унджыктор йылысь. Вот висьталӧма ӧтитор, а сы пыр тыдовтчӧ зэв мыйкӧ ыджыдджыктор. Вӧрӧ вошӧм мортыслы колӧ ассьыс видзны, да, экономитны вынсӧ. И зонкаыс тані экономитӧ ассьыс вынсӧ. Дась колода, сылы оз сюр, да ведь, дась конда, сылы оз сюр. А кытыськӧ мыйкӧ сійӧс лӧсьӧдны, вӧчны, сійӧ оз и вермы, сылӧн ӧти-кӧ абу инструментыс, а мӧд-кӧ, сійӧ оз и кӧсйы та вылӧ видзны ассьыс вынсӧ. Сійӧ тані дасьсӧ используйтӧ. И тайӧ миян коми литератураын тшӧтш темаыс эм. Гашкӧ, тайӧ оз ёна воссьы, но даже ӧні воськовтам кӧ Трипан Васьӧ, то помнитанныд, кытчӧ сійӧ мунӧ кӧдзнысӧ? Сотчӧмина. Сотчӧмина. Сійӧ дась нин. Сылӧн выныс эд зэв этша, ми весиг казялам, мый сійӧ, да, эбӧсйыс усьӧ и кувсьӧ сэсся, да, гортас локтігӧн. Сійӧ мунӧ дась инӧ кӧдзны няньсӧ. Коми мортыс зэв тшӧкыда миян гижӧдыс петкӧдлӧ, мый коми мортыс оз зіль мыйкӧ сійӧ вежны. А вежнысӧ сійӧ мый? Сійӧ мукӧддырйиыс и жугӧдны, да? И пасьвартны, и сідз водзӧ. Коми мортыс кужӧ пользуйтчыны сійӧн, мый сылы вӧрыс, Енмыс, Енма муа костыс сылы сетӧма. И зонкаыс тоже кужӧ нин да сарысаыс вӧдитчыны вӧрнас сійӧн, мый сылы сетӧма. Сійӧ узьмӧдчылӧ вужля либӧ кыз пу бокӧ. Да? Мед кӧть мышсяньыс асьсӧ сайӧдыштны. Сэсся бергӧдчылам кӧ бӧр медводдза абзац дорас, кӧні ми эгӧ на тӧдӧй, мый тайӧ 10 арӧса зонка, ми казялам, мый кокъяссӧ сійӧ шонтӧ кӧні. Конечно, да. Лишнӧй истӧг сійӧ оз видз, сійӧ оз пестысь кӧтасьыс да. Сійӧ лыаас сюйӧ ассьыс кокъяссӧ шонтын. Тайӧ тоже зэв важнӧй тор тайӧ гижӧдын. Тайӧ тоже петкӧдлӧ, тайӧ ментальнӧй тор гижӧдас, петкӧдлӧ, кутшӧмӧсь ми. И сідз тані зэв тӧдчана зонкалӧн характерыс. Сійӧ коми морт и оз сет аслыс вӧрас, кӧть и вошас лигыш мунны, но ыджыд пай, конечно, босьтӧ тані вӧрса грамота тӧдӧмыс вӧрын сійӧс, мый велӧдӧмаӧсь асьсӧ сійӧс, кыдзи колӧ асьсӧ вӧрын кутны. Сувтлам тайӧ ичӧтик висьтыслӧн бӧръя юкӧн вылас. Садьмис. Шонді бергӧдчӧма нин. Тайӧ лыддьӧм бӧрын ми тіянкӧд гӧгӧрвоам, мый гӧгӧрвоам. Но вай юкӧнсӧ лыддям, сы вӧсна мый велӧдысьяс вермас тоже, вермас лоны, ми оз и тӧдны висьсӧ, да? Миянӧс кывзысьяс. Садьмис. Шонді бергӧдчӧма нин. Вӧрыс лӧньӧма. Час 4 кымын шонді сертиыс. Пӧлькӧ стӧча висьталіс да он тай юав. Позьӧ на муныштны. Ладж косьмӧма. Нямӧд шупалӧма. Кӧн пытшкыс вана. Мед, регыд узьмӧдчыны жӧ ковмас-а, мӧдӧдчис. Кок чӧръясыс доймӧны, киясыс мудзӧмаӧсь, кӧть бетоныс джынъя. Чӧдсӧ содталыштӧ, вочасӧн мунігмоз, но корсюрӧ, оз вермы кутчысьны да, ки тырнас апыштлӧ. Сакар да кык кыз шӧрӧм нянь босьтліс, сёйліс медводдза луннас на. Сэсся сӧмын шорысь гӧрдов чай рӧма ваӧн да чӧдйӧн ылӧдліс кынӧм сюмалӧмсӧ. Бетон джынсӧ эз вӧрзьӧд, мамыслы видзис. Он ӧд вӧрсьыс, куш киӧн пет. Да? Чуймӧдана тор. Но тані эм абу сӧмын чуймӧдана тор. Эз и тӧдлы, мыйӧн помасис миян первой юкӧн, помнитанныд? Кор ми эгӧ на тӧдӧй, коді тайӧ, коді тайӧ мортыс. Да? Эз и тӧдлы, вугыртіс. И мый жӧ артмӧ, мый тайӧ кадсӧшыс, пока ми лыддьысим да тӧдмалім, коді тайӧ, кыдзи сійӧ вӧрас олӧ зонкаыс, да, тайӧ кадӧ зонкаыс мый керӧма? Узьӧма. Суам геройсӧ сэні, кӧні кольлім, сійӧ здукӧ, кор кольлім, да? И тайӧ, ёртъяс, конечно же, тайӧ гӧгӧра, кытшола композицияыс висьтыслӧн содтӧ сюжетыслы драматизм, вӧчӧ сійӧс сьӧлӧмтӧ сотысьӧн. Ӧд мый сэтшӧмыс кытш, кытшол, гӧгӧр, вай думыштлам. Мортлӧн олӧмыс. Чужӧ, кувсьӧ, кодкӧ бара чужӧ. Но кытшовыслӧн эм помыс, конечно, абу, да? Кытшовыслӧн помыс абу. Пом ни дор, некор помасьлытӧмтор. И весь чӧжыс ми чайтам, мый зонкаыс мунӧ, писькӧдчӧ водзӧ. Но вӧлӧмкӧ, сійӧ эбӧсйис нин, вошӧма пӧшти, да, вӧлӧмкӧ, мунӧма абу зонкаыс, а сӧмын кадыс. Вот сійӧ, мый ті медводз и шуинныд весь заводитчигас. А туйыс та дырйи абу и дженьдаммӧма. Тайӧ повзьӧдыштӧ. Гӧгӧрвоан, мый зонкалӧн эбӧсыс быран выйын, ӧд сійӧ унмовсьлӧма сэк, кор эськӧ эз ков. Да ведь, кор эськӧ эз ков. Луныс прӧйдитӧма, сійӧ садьмис рӧмдан дор, да, или мый, 4 час рыт гӧгӧр. И вот тайӧ кытшовла композицияыс садьмис. И тайӧ кытшовла композицияыслӧн тані вот эм и татшӧм вежӧртас, да, мый мунӧ кадыс, а оз зонкаыс. Тайӧ содтӧ, конечно, вот сійӧ драматизм кылӧмсӧ. Ситуацияыслысь драматизм кылӧмсӧ. Сувтлам ӧткымын сёрни кузя вылӧ. Мед гӧгӧрвоны, кыдзи зонкаыс кутчысьӧ, вежыштам ӧти сёрни кузя асьным, сэтшӧм произвол вӧчам. Значит, садьмис, шонді бергӧдчӧма нин, вӧрыс лӧньӧма, час 4 кымын шонді сертиыс. Пӧль-кӧ стӧча висьталіс, да он тай юав. И ӧні ме вежышта. Пемыд ӧдзыс этша нин мунан. А тані миян мед, да, позьӧ на муныштны. Так, сейчас бара видла корсьны. Ми вежим вот тадзи: пемыд ӧдзыс этша нин мунан, да, этша нин мунан. А зонкаыс мӧвпалӧ, позьӧ на муныштны. Мыйӧн торъялӧны? Конечно, да. Ӧтӧрас пессимизм, мӧдӧрас оптимизм. И видзӧдлӧй, кыдзи кутшӧмкӧ зэв ичӧтик деталь, да, текстас. 4 час нин, да, но зонкаыс оз думышт, этша нин муныштан, сійӧ думыштӧ, позьӧ на муныштны. Позьӧ ведь ӧти ногӧн мӧвпыштны ас йывсьыд, а позьӧ и мӧд ногӧн. И зэв уна тор таысь вежсяс. Водзӧ, шуам, ладж косьмӧма, нямӧд шупалӧма, кӧм пытшкӧсыс вана. Авторыс тадзи стрӧитӧ текстсӧ: ладж косьмӧма, точка, нямӧд шупалӧма, точка, кӧм пытшкӧсыс вана. Кӧм пытшкӧсыс вана. Сӧмын констатируйтӧ ставыс, да ведь? Ну, вана. Вежыштам ичӧтика: ладж косьмӧма, нямӧд шупалӧма, но кӧм пытшкӧсыс вана. Паныд сувтӧдӧм лои, и тайӧ паныд сувтӧдӧмыс оз лӧсяв зонкаыслы. Мыйла? Мыйла зонкаыс водзӧ кутас мунны, кӧть и кӧм пытшкӧсыс вана. Сійӧ сӧмын констатируйтӧ тайӧс. Но ньӧти сійӧс кыдз бы оз сувтӧд, оз сувтӧд. А вежӧртасыс эськӧ тані «но» збыль вылас. Но зонкаыс «но»-нас некор оз мӧвпышт. Вот зэв интереснӧя текстсӧ стрӧитӧма. Зонкасӧ кутшӧм интереснӧя петкӧдлӧма авторыс. Зонкаыс мӧвпалан ногсьыс, зонка мӧвпалан ногсьыс тыдовтчӧ, мый ни ӧти здук кежлӧ сійӧ оз эновтчывлы эскӧмысь. Вӧрсьыс сійӧ петас. Да? И тані нин веськыд детальяс эмӧсь, мый бидон джынйыс сылӧн чӧд, да? Чӧд бидон джынъяс мамыслӧн нуӧд, кушкӧн, конечно, он пет. Тайӧс челядь, конечно же, и асьныс миянтӧ гажасны. Кыліс кутшӧмкӧ дзизгӧм шы, выльпӧлӧс, но омзыньгӧм кодь, но гораджык. Бара каститчӧ, оз, буракӧ, сувтов керис. Мотор шы, пыж мотор. Збыль шуйгавыв кыліс мотор шы. Кысь нӧ пыжыс вӧрас босьтчис? Ю сыланьӧн уськӧдчис котӧртны, кокъяс джӧмдалісны, крукасьлісны, эз кывзысьны. Колӧ эськӧ пудъя сапӧгъяссӧ пӧртсьыны. Вакӧн пукаліс топыда, эз шед. Джынвыйӧ кыскис ӧтисӧ, а сэсся бӧрӧ ни водзӧ. Мунас, кывтас пыжыс. Пӧртсьыны ни кӧмавны кӧмсӧ. Чотиктыр уськӧдчис водзӧ. Бетоныс гольӧдіс пуясӧ. Вевтыс лэбис бокӧ. Некор лэптынысӧ. Колясны, мунасны. Мотор лёкысь эрӧбтіс да ланьтіс. Шпонкаыс ори. Слабог. Петны, петны вӧрсьыс. Ю кӧ орччӧн, гашкӧ, лоас на пыжаыд. Морӧс пань улын кутіс бытшкыны, водзын югзьыштіс. Кыдз пуяс, видз. Кузь туруныс швачӧдіс пыкталӧм чужӧмӧ да киясӧ. Гартчис кокъяс гӧгӧр. Кок кӧмысь некыдз мынтӧдчыны. Дзирдыштіс. Кодкӧ ноксьӧ ю бокын. Кодкӧ и эн коль, виччысьлӧй, думсьыс горзӧ. Но сӧмын кишкӧм горзӧм пыдди. Синва пычӧктіс, руаліс водзвылыс. Синсӧ саысь кинас чышкалӧ, но руыс оз вош, квайтӧд луннад уна нин чӧжсьӧма. Эн кольӧй. Кодкӧ босьтіс сійӧс моз дорас. Абу-ӧ сьӧдты дорысь вошлӧм детинаыс? Кыдз нӧ 70 верстсӧ мунін? Эн кольӧй, тӧдӧ, мый оз ӧмтны, но сыркъялӧ, дугдынысӧ оз вермы. Мамыд ӧд кык лунӧн дзормӧма. Так, менам абу гижсьӧма, да? Да, мамыд ӧд кык лунӧн дзормӧма. Аттӧ, 70 верст. Бетоныс мамӧлы, чӧдсӧ, воклы-вотлы, вошты бетонсӧ, эн кольӧй. Тадзи помасьӧ висьтыс. Вот сувтлам, ме думайта, челядьлы помыс бура гӧгӧрвоана, да, тані ёна ыджыд комментарийяс, сюжет да вежӧртас боксяньыс миянлы оз ков. Но тайӧ сетӧ миянлы кутшӧмкӧ позянлун уджалыштны синтаксис вылас. Давайте видзӧдлам, кутшӧм сёрникузяясӧн вӧдитчӧ гижысьыс. Мыйла? Ӧти состава, зэв уна дженьыдик, да ведь? Мыйла тадзи? Действиеыс ӧдйӧ мунӧ. Да. Котӧртӧ. Котӧртӧ. Да. Некутшӧм, да. Некутшӧм подробности аддзынысӧ оз удит, да ведь? Да. И сійӧ весиг ми вермам мый шунысӧ, и вот шуа, не аддзынысӧ сійӧ оз удит, но тані зонкаыс ёнасӧ оз и зіль аддзынысӧ. Делӧ сыын, мый кор сійӧ мунӧ вӧрӧдыс, сійӧ мый керӧ ёртъяс век, мый керӧ. Оз сымында видзӧд, мыйта кывзысьӧ. Мортас ті, вот казяланныд, да ті тоже кор чӧдъяланныд ли мый ли, ті пыр кывзысянныд вӧрад, да ведь? Сійӧ кывзысьӧ, кыліс, и сы вӧсна сійӧ аддзанныд первой кылӧ, кыліс кутшӧмкӧ дзизгӧм шы. И текстсӧ сійӧ строитӧ авторыс сідзи, медым тайӧ именно кыдз бы лӧсьӧдны, петкӧдлыны, мый сійӧ кывзысьӧ, тайӧ кылан олӧм здукъяс, позьӧ шуны, кылан олӧм здукъяс. Зонкаыс оз сымында видзӧд, аддзы, мыйта кывзысьӧ да кылӧ. Ӧд аддзыны позьӧ и вӧрзьытӧм, статичнӧй предметъяс. Вот шуам, серпастӧ позьӧ тэчны када кывъястӧг. Вот неуна текстсьыс бара бокӧ кежлам. Вот шуам, ставлы зэв бура тӧдса Николай Фроловлӧн да Сук Пармалӧн кывбур, помнитан сійӧ, «Гожся вой». Ӧчкилӧ вунӧд и тадзи кута лыддьыны. Лӧзов рӧмыд, тӧлысь югӧр, лӧнь. Сюму вылын вӧрлӧн вуджӧр, кыа гӧрд шӧвк лӧнь. Кань моз мургӧм, узысь юлӧн мойд. Гуся сёрни, тӧвкӧд сюлӧм, шоныд лола вой. Тані быттьӧкӧ вежсьӧмыс эм жӧ, но тайӧ вежсьӧмыс зэв дженьыд, да ведь? Тані всё-таки тайӧ зэв статичнӧй серпас, артмӧ мый. А тані ми тіянкӧд казялам, мый ӧдйӧ, авторыслы колӧ петкӧдлыны ӧдйӧ вежсьӧмсӧ. И тані правильнӧ ті шуанныд, мый тайӧ, конечно же, зэв дженьыд сёрникузяяс отсӧгӧн, да, вежсьӧмсӧ петкӧдлӧ. И нӧшта ми кутам кӧ видзӧдны, то тані, конечно, ми унакодь аддзам када кыв, да, када кыв. Мыйӧн торъялӧ, шуам, када кывйыс, да? Сійӧ петкӧдлӧ, сійӧ мый вӧрӧ вежсьӧ, шы сетӧ. Ӧд кывны верман сӧмын ловъя торсӧ, ловъя торсӧ. Та вӧсна, кор сёрниыс мунӧ шыяс йылысь, када кывъясыд и колӧны. Зонкаыс вӧчӧ уна тор тайӧ ӧти здукнас. Но медся шӧр действиеыс тані кывзысьӧм ёртъяслӧн. Абу весиг котӧртӧмыс, вот, а именно кывзысьӧмыс. Вот ме аслым даже сэтшӧм пасйышті сійӧ кывъяссӧ: кыліс дзизгӧм шы, ном зыньгӧм кодь, но гораджык, мотор шы, пыж мотор, збыль, шуйгавыв кыліс мотор шы. Бетоныс гольӧдіс. Мотор лёкысь серӧктіс да ланьтіс. Шпонкаыс ори. И мый кӧть ӧні зонкаыс эз вӧч, кыдзи кӧть котӧртіс, главнӧй, сійӧ кывзысьӧ. Да ведь суӧдас сійӧ пыжсӧ, мотора пыжсӧ, али оз, али оз. И тайӧ, конечно, текстас петкӧдлӧма вот татшӧм шыалысь кывъяс отсӧгӧныс. И мый туруныс швачӧдӧ чужӧмас. Зонкаыс весиг оз казяв, сылы колӧ вӧтӧдны тайӧ мотор шысӧ. И вӧтӧдӧ. Вот мый сійӧ шысӧ вӧтӧдны, сійӧ колӧ шысьыс ӧдйӧджык котӧртны, да? Вот. И бӧръя юкӧнсӧ ми казялам, сійӧ шы бӧрсьыс котӧртӧ. И бӧръя юкӧныс сійӧ кутшӧм? Зэв шыа, да ведь? Эн кольӧй, виччысьлӧй, горзӧ. Эн кольӧй, абуӧ, эн, диалог. Да? Таӧдз некутшӧм диалог, конечно, висьтас эз вӧв. И тайӧ абу прӧстӧ кутшӧмкӧ шыяс. Тайӧ морт гӧлӧсъяс, морт сёрни. В общем-то, зонкаыс морт шыяслань пыри, да? Став сюжетыс сідзи вӧчӧма, мый зонкаыс морт шыяс и корсьӧ. Морт шыяс и корсьӧ. Ну и бӧръя фразаясыс: бетоныс мамӧлы, чӧдлы, воклы вотли, вошты бетонсӧ, эн кольӧй. И тайӧ тоже аслыспӧлӧс быттьӧкӧ кольцевӧй композиция миянлы, да? И тайӧ тоже петкӧдлӧ зонкаыслысь нин кутшӧмкӧ пыр кежлӧ пуксьӧм визь сылӧн характерын, да, зонкаыс, конечно, зэв ответственнӧй, позьӧ шуны, да, сійӧ кывкутысь, и тайӧ зэв ыджыд нин морт, сійӧ кывкутӧ ичӧтик вок вӧснас и мам вӧснас. Но тані ещӧ висьтас эм зэв тешкодьтор, гӧгӧрвотӧмтор, абу тешкодьтор, а сразу сійӧ гӧгӧрвотӧмтор. Вот, ёртъяс, мыйла весьтыс шусьӧ «Гӧрд ключ»? Ёна ми тані вообще аддзывлам ключсӧ, ми пӧшти сійӧс ог аддзывлӧй. Сійӧс быттьӧ абу серпасалӧма. Вот шуам, лыддьыштала сійӧ юкӧнъяссӧ. Сэсся сӧмын шорысь гӧрдов шайрӧма ваӧн да чӧдйӧн ылӧдліс кынӧм сюмалӧмсӧ. Тайӧ ӧтитор. И мӧдкӧ. Ылісянь на кыліс валысь сяльгӧмсӧ. Матыстчис, пуяс костӧд чукльӧдлӧмӧн визувтіс неыджыд шор. Муртса весьт пасьта тыдыштӧ дзебсьӧма турун да ош нитшк пӧвстӧ. Кӧнсюрӧ дзик вошлӧ нитш улӧ. Визув кузяыс лэччи, кытчӧкӧ шорыд век нин петкӧдас. Гӧрдасӧ тӧдӧмыс, мый ключ кузя кӧ мунан, век кытчӧкӧ, да, дорӧ воан. Да. А ю сійӧ морт, пыжа. Да. И ми кӧ бергӧдчылам, то ми казялам, мый тайӧ визув кузяыс лэччи, кытчӧкӧ шорыд век нин петкӧдас, да? Тайӧ быд коми морт ми тӧдам, дзик ставӧн, ичӧтсянь нин. И тайӧс мыйлакӧ авторыс босьтӧма кавычкаясӧ кыдз веськыд сёрни, да? Но абу шуӧма, коді сійӧс висьтавлӧ. Пӧльыс велӧдлӧма, да. И тайӧ нин эм кыдз прӧстӧ тӧдӧмлун. Абу весиг кодлӧнкӧ шуӧм, а тӧдӧмлун, да? Коді вирас, сӧнас, быдлаын мортыслӧн эм. Визув кузяыс лэччи, кытчӧкӧ шорыд век нин петкӧдас. Тайӧ быттьӧкӧ зонкааслӧн аслас вежӧрыс нин, аслас гӧлӧсыс шуӧ, а не сӧмын пӧльыслӧн. Гӧрд ключыс — зонкаас вӧрысь петкӧдан туйыс. Тайӧс колӧ тӧдчӧдны челядькӧд, мый шорыс, ваыс — тайӧ туй коми мортыслы, да ведь? Ми и важӧн сідзи и вӧлі, кор туйясыс эз вӧвны, но и вӧрысь петкӧдан туй. И мый жӧ артмӧ, вӧрыс кӧ петкӧдӧ. Вот челядьлысь кӧ юавны, а коді отсалӧ зонкаыслы вӧрсьыс петны, но ачыс мый сэтшӧм. Но тані сійӧ абу ӧтнас. Бӧр кӧ бергӧдчам, вӧр-ваыс ловъя. И артмӧ, мый гӧрд ключыс тані тоже тыдавтӧм, но персонаж. Ключыс, вӧр-ваыс отсасьӧны жӧ мортыслы. Но кутшӧм мортлы сӧмын найӧ отсасьӧны? Вот тайӧ юалӧмыс вылас и вочавидзӧ висьтыс, да ведь? Вӧр-ваыс, ваыс и вӧрыс, мый сійӧ сэтшӧм вӧр-ваыс да вӧрыс и ваыс отсасьӧны сӧмын сэтшӧм мортлы, коді ачыс вына, коді ачыс оз лэдзчысь, оз пов, да, и коді тӧдӧ вӧрса грамотасӧ. И та вӧсна нимыс паськӧдыштӧ висьтыслысь вежӧртасӧ. Висьтыс ӧд абу сӧмын вӧрӧ вошлӧм йылысь. Сідз ведь? Быдӧн миян олӧмысь вермӧ аддзыны гӧрд ключсӧ. Гӧрд, тыдалысь, да? Быд шогӧ усьӧм морт либӧ кытчӧкӧ неминуча веськалӧм морт вермӧ олӧмас аддзыны тайӧ вӧрсьыс пемыдсьыс петкӧдысь гӧрд ключсӧ. Та вӧсна быттьӧкӧ тані вежӧртасыс неуна ыджыдджык, да? И та вӧсна ещӧ шуӧма гӧрд ключ висьтыс. Но и гӧрд ключ сы вӧсна, мый тайӧ петкӧдлӧ коми мортлысь характерсӧ, сы йылысь, кутшӧмӧн колӧ лоны пармаын олысь йӧзлы. Висьтыс петкӧдлӧ коми мортлӧн медшӧр аслыспӧлӧслун йывсьыс. Кутшӧмкӧ этническӧй, ну вот, этническӧй, национальнӧй характер лӧсьӧдӧ. Миян коми литератураын абу нин сэтшӧм гижӧдыс и вывті уна, кодӧс шуам ми, вермам как раз шуны, мый тайӧ национальнӧй характер лӧсьӧдӧ. Да? Тайӧ, шуам, Трипан Вась, Шуриклы шыд, да? Геннадий Юшковлӧн, да, «Пияна ош», шуам, и сідз водзӧ. И вот тайӧ гӧрд ключыс, конечно же, как раз татшӧм гижӧдъяс лыдысь. Кӧть и сюжет серти сійӧ быттьӧкӧ абу сэтшӧм вывті и заковыристӧй, да? Позьӧ шуны, абу и сэтшӧм кудри али мый. Вошӧма зонкаыс вӧрӧ, корсьӧма, кыдзи кужӧма, да? Петан туй вӧрсьыс гӧрд ключ отсӧгӧн. И петӧма ю дорӧ. Ю дорӧ, кыті ветлӧдлӧны нин йӧзыс. Вот. И, конечно, тайӧ висьтыс коми мортлӧн вӧр-вакӧд олӧм йылысь, ӧтвылысь олӧм йылысь. И коми мортлы вӧр-валӧн тшӧтш отсасьӧм йылысь, отсасьӧм йылысь. Тайӧ мотивыс, темаыс, гӧрд ключ темаыс миян коми литератураын пыр эм. Просто ми сійӧс огӧ, конечно, пыр аддзӧй. Ми первой аддзамӧ, конечно, мортсӧ пыр, да, но кыдзи кутӧ асьсӧ вӧр-ваыс, ми огӧ аддзӧй, кыдзи кутӧ асьсӧ, шуам, вӧр-ваыс миян коми мортыс. Вот тайӧ кутшӧмкӧ ичӧтик детальяс вылын уджыс, и миянӧс велӧдӧ и наблюдайтны, вот, текстсӧ, и, конечно, пыдіджыка, бурджыка гӧгӧрвоны, вот. Сійӧ характерсӧ, коми мортлысь характерсӧ, код йылысь ми зэв кокниа просто шулылам. Радейтӧ вӧр-васӧ. Вот тайӧ гижӧдыс абу сы йылысь, мый сійӧ радейтӧ вӧр-васӧ, да ведь, ёртъяс? Вот шуны, мый зонкаыс радейтӧ вӧр-васӧ. Сійӧ оз сӧмын, оз радейт, тані абу сы йылысь. Зонкаыс вӧр-васӧ мый керӧ? Тӧдӧ. И тайӧ главнӧйыс, пыдди пуктӧ, тӧдӧ. И вӧр-ваыс тшӧтш пыдди пуктӧ мортсӧ. Сэтшӧм мортӧс, коді ачыс, тані ачыс унатор, да, кужӧ, и коді ачыс вына. Вот татшӧм ичӧтик висьт. Лӧсяласӧ сійӧ витӧд классын, сійӧс мӧвпалӧй асьныд. Ме вот шуи нин, мый гӧгӧрвоӧмӧн, мый висьтыс сьӧкыд, ми сійӧс пуктім программаӧ внекласснӧй лыддьысьӧмӧ. Вот. Но кыдзкӧ витӧд классын колӧны жӧ современнӧй гижӧдъясыд, да, и ті казялінныд, шуам, квайтӧд классын ми пуктім Нагиевлысь, шуам, «Руб», и кутшӧмкӧ ӧнія гижысьясыскӧд, кодъяскӧд ми тӧдмасьлім кыдзкӧ, да, 11-ӧд классын, да, ылӧджык, конечно же, колӧ зільны, медым ловъя гижысьяссӧ, талунъя гижысьяссӧ челядь ичӧтджык дырсянь тӧдісны. Тайӧ текстсьыс юкан гижан ӧкмысӧд классын велӧдана изложение. Сэки зэв ёна сёрнитлам, и йитам ОБЖ кад, кыдзи позьӧ диктант лыйкавсьыны. Да, да, да. Велӧдчам. Тайӧ и аслыспӧлӧс инструкция збыльысь, и ОБЖ вылад тшӧтш лӧсялӧ. ОБЖ вылад тшӧтш лӧсялӧ. Да. Сы вӧсна мый коми литератураас и тӧдӧмлун, ме тай шуа, мый коми морт сійӧ практик, хозяйственнӧй морт. И уна сикас висьт миянлы просто сетӧ даже и тӧдӧмлун, кыдзи колӧ кутчысьны, да? Вӧрын, ваын, гортын и бет вылын и кӧнкӧ ещӧ. Вот аттьӧ, ме думайта, сэсся мудзті ме тіянӧс. Энӧ на мудзӧй, да? Ми вермам и водзӧ сёрнитыштны, но, гашкӧ, 5 либӧ 10 минут вай шойччыштам. Тэ энӧ мудзӧй, а ме мудзышті. Водзӧ шойччыштам, да. Да. Кодкӧ мед тоже миянӧс видзӧдысьыс чай юыштас. Сёрнитны тоже сьӧкыд. Да. Аттьӧ. Ме просто... Вот дело, мый коми литература вылас витӧд классас ӧти час и эм. Ӧти час. Ме думайта, мый колӧ просто кутшӧмкӧ, но, внеурочка. Да, да, урочка. Зэв бур, мый внеурочка сетісны мӧд час. Колян во миян вӧлі ӧти час. Вот мый ӧти часнас, ме вӧлі ог тӧд, то ли лыддьысьны коми вылӧ, то ли сёрнитны, нинӧм вӧлі ог удитӧй. И вот колян во меным сьӧлӧм эз бурмывлы, витӧд классыскӧд уджалігӧн эз бурмывлы. Потому что ӧти урокнас нинӧм вӧлі ог удитӧй. Да. Но вот тадзи Рая тай шуӧ, водзӧ программасӧ ичӧтик висьтъяс. Сы вӧсна мый ми огӧ нин, да? А вот таво кӧть бур, мый сетісны, то Юлия Григорьевна витӧд класс велӧдӧ, да. Кӧть сетісны внеурочка таво ӧтик час. И тонӧн сійӧ уже бур. Но сэтӧн оз позь велӧдны сійӧ, мый программа. Сэтчӧ колӧ мыйкӧ мӧдтор, ворсӧмъяс, экскурсияяс, сэтшӧмтор программаыс. Но дерт, ученикӧн позьӧ жӧ мыйкӧ лазейкаяс корсьны. Шуам. Но ӧти часнас дерт он да. Да кӧть ОБЖ вылын. Ме тай шуа, комисӧ сюйыштны. Зэв интереснӧ, ме тайӧ дзоньнас. Да, конечно, да, конечно. И то Помӧсдінсянь локтім да, ӧтик висьт. А тайӧ вӧлӧма, позьӧ вӧлӧм мыйкӧ, да? Кыдзи вебинар, да? Можно позьӧ? Позьӧ вӧлӧм, да? Кыдзи вебинар. А эз некод миян. А мыйкӧ эз вӧв, информационнӧй письмаыс эз вӧв. Тоже звонит. Локны, позьӧ висьтны. А сэтӧн информационнӧй письмаыс веськалӧ, позьӧ тадзи. Ой, позьӧ мыйкӧ. Но и локны, локны. То, что кокньыджык уджалӧ, вот кодкӧ пукалӧ. Конечно, ме вообще в шоке, ме щас, куимӧн только, кор локтім. И то татысь женщина снова. Это, видимо, роч. А, роч. Конечно, кор мыйкӧ, кор лекторыс некод вылӧ видзӧднысӧ, сійӧ чартмӧ куш залыскӧд, ой, сьӧкыд. Ну, ме сэсся талунъясӧ вдруг ме думышті, колӧ бы ассьым коллегаяслы шуны. А студентъясыс мый локтӧны? Тайӧ жӧ студентъяслы тоже ой-ой бур. Кӧть педколледжсаяслы тайӧ тоже ой-ой бур. Оз, оз. Елена Васильевна шуис, что сӧмын ӧти пара, ӧти пара вӧсна сэсся эз. Ну да, потому что пока локтан уна. Да, педколледжъяслы тоже вот ой-ой тайӧ полезно. Да, ӧні вообще челядьӧс дугдісны лыддьысьны. Менам таво первойысь на 10-ӧй классын ни ӧтик морт эз босьтлы парма сьӧлӧмӧн. Ни ӧтик морт. Кольӧм во на босьтлісны морт кӧкъямыс, ӧкмыс. Вывтурна книгаяс абу, 13 книга. Таво ни ӧтик морт эз гижлы, огӧ текст. И вот мый хрестоматияыс, сійӧ нин лоӧ вӧдитчыны. И вот остальнӧйсӧ, мый абу. Оля, мый хрестоматияыс кӧ, да, зэв бур. Сійӧ, ме сійӧн шуа, мися, челядь, ті кӧ тайӧс лыддянныд, но ӧні велӧдам Алӧй лента, кутшӧм Алӧй лента дорӧ. И вот видзӧда, Гоз-мӧдӧн вот босьтісны Алӧй лентасӧ. Вот. А Парма сьӧлӧм ни ӧти морт эз. Ме не думайта, сейчас позьӧ будет программасӧ вӧчны кыдзкӧ. Дзоля рочьяс вӧчисны приключениеяс. Вот, кыдзкӧ. Жюль Вернӧс пыртісны, вот, сідзи кыдзкӧ пыртісны. Ни ӧти морт таво 11-ӧйын эз лыддьы менам куим вожа полнӧй текстсӧ. Хотя лыддинысӧ сэтӧн, но тюрыт, мися. Да. И тулыснас нин сетлі произведениеяссӧ. А вот тоже, значит, ни ӧти морт. Хоть тоже довольствуйтчисны только мый хрестоматия. А проблема, значит, налы сійӧ тоже абу интереснӧй. Колӧ кутшӧмкӧ мӧд нравственнӧй вопросъяссӧ кутшӧмкӧ. А кутшӧм? Ведь тоже вӧчан мый сьӧм кыдзкӧ, да? Программа. Вот ӧні вуджам Вива дорӧ, ме гарантируйта, мый гожӧмнас некод жӧ сійӧс эз лыддьы. Ни ӧти морт. Но сійӧ кыдз тэ шуан, и сьӧкыд. Да, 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 и сьӧкыд, да. Сійӧ сьӧкыд. Мешкӧ тулыснас сетлі, но эз кӧнкӧ некод лыддьы. Висьтъяссӧ кӧ дзоляяссӧ лыддясны и тонӧ радӧсь, мый лыддясны бур нин, ыджыд гижӧдъястӧ оз нин сэсся дугдӧны лыддьыныс. А водзын вӧлі требуйтам полнӧй текст. Вӧлі вежласьӧмӧн книгасӧ вежӧны, ӧта-мӧдыслы вӧлі, да, Юлияяс дырйи на передавайтӧмӧн вӧлі лыддьӧны. Но оз нин. А рочьяс оз требуйтны полнӧй текстсӧ. Найӧ довольствуйтчӧны сійӧн, мыйӧн, поэтому, может быть, и сэсся сійӧн тшӧтш ковмис лоас. А час и этша, 2 час, а кытчӧ. Да. Миян ӧні то тенденция нин кутіс мунны, бур, мый 10-11-ӧдын сетӧны часъяс переводнӧй коми литература вылӧ. И вот тенденция, ӧкмысӧдӧдзыс велӧдӧны, а сэсся кодлӧн мамыс, батьыс кодыскӧ роч, 10-ӧд классас гижӧны заявлениетӧ. Просим перевести на переводную коми литературу. И вуджӧны мӧд группа. Юлия Григорьевна велӧдӧ. Менам вот ӧтик десятӧйяс, кык десятӧй миян. Вай морт менам. Эм, если учебникыс абу, предметыс. Вот эм, потому что миян локтӧны посёлокысь. Да. Сійӧ всё равно 2 час единица, всё равно растянуть сьӧкыд. Не полный текстъяс на жӧ уджалан, но полный текст из библиотека ӧтик вермас лоны, если сэсся автоматически вежлала библиотека программасӧ, вермас вообще. Ну, сьӧкыд. Миян ещӧ мыйкӧ эм. Вот кык во миян сетісны, да, финансируйтӧны кӧть бур, а то миян локтӧны жӧ посёлокысь, и найӧ бовтъялӧны коми дырйисӧ. Урок вылын найӧ оз пукавны, найӧ оз гӧгӧрвоны. И найӧ петӧны, шӧйтӧны, мыйкӧ лоас кӧ, ми виноватӧсь быттьӧ. И вот ӧні бур кӧть мӧдӧд во, вот тайӧ сетӧны, финансируйтӧны. И вот найӧ кӧть велӧдӧны роч текстъяссӧ. Хоть сійӧ нин нужна. Да, переводная литература, да. Литература республики. Я вас видзӧдала на. Шуисны, мый миянӧс видзӧданныд на. Кодкӧ, гашкӧ, выльысьӧн пуксис, сы вӧсна выльысь чолӧмасьӧ, видза оланныд. Некымын во сайын, а гашкӧ нин и уна кодь, абу эськӧ уна кодь, 2016-ӧд воын петіс выль учебник коми литератураысь, квайтӧд классыс, вот тайӧ учебникыс, да? И дерт, миян лӧсьӧдӧма тайӧ учебник дорас и методическӧй индӧдъяс велӧдысьяслы, но кыдзкӧ тоже эз на йӧзӧдны, некыдз оз вермы петнысӧ. И ме кӧсъя сувтлыны тіянкӧд ӧні. А, наверное, бара ковмас. Извините, вай ми первой дасьтысьыштам, наверное, миянӧс эз выключитлыны. Так. Сейчас тупкамӧ, мый миян оз ков. Дальше тадзи артмӧ, да? Так. Быд велӧдчан небӧг водзын эм зэв неыджыд кутшӧмкӧ шыӧдчан кыв, да? Либӧ небӧг гижысьяслӧн, либӧ кодкӧ, шуам, гижысьяс пӧвстысь тайӧ лӧсьӧдыштӧ кывсӧ. Вот. И тайӧ тшӧтш вермӧ лоны торъя уроклӧн тема. Ӧд литература урок вылын ми вӧдитчам текстъясӧн, а тайӧ тшӧтш текстъяс. Мукӧддырйи челядьыс весиг оз гӧгӧрвоны, мый шыӧдчан кывйыс сійӧ тшӧтш гижӧд. На дорӧ шыӧдчан гижӧд. И та вӧсна сылӧн весиг, гашкӧ, доныс тшӧтш эм. Ме талун кӧсъя тіянкӧд сёрнитны сы йылысь, кыдзи позяс уджалыштны, вот, пыртӧдыскӧд, да? Учебникӧ пыран кывйыскӧд. Мен ковмас лыддьыны, сы вӧсна мый тіянлы оз жӧ тыдав текстыс и кывзӧй. Но ме думайта, унджык велӧдысьыс вӧдитчӧ тайӧ квайтӧд класса учебникнас и бура тайӧ кывсӧ тӧдӧ. Литература — ас чужан мунымлӧн гӧлӧс. Ас чужан кывнымӧс да мунымӧс ми радейтам сідзжӧ, кыдзи радейтам бать-мамнымӧс. Ставныс найӧ йитчӧмаӧсь. Литератураным ыджыд духовнӧй озырлун. Кианыд тіян велӧдчан, лыддьысян небӧг. Художествоа гижӧдъяс пыр тӧдмасянныд нималана гижысьяскӧд, на лыдын Иван Куратов, Виктор Савин, Вениамин Чисталёв, Михаил Лебедев, Геннадий Фёдоров. Найӧс тӧдӧны оз сӧмын Комиын, но и Россияын, да и суйӧр сайын. Ылі Алматыын, Казахстанын эм весиг Куратов нима улич. Комиын, ті тӧданныд, эмӧсь жӧ миян нималана гижысьяслы сиӧм улич нимъяс, памятникъяс. Коми гижысьяс восьтӧны миянлысь аслыспӧлӧслуннымӧс, быд войтырлӧн тӧдчанлуныс ӧд абу налӧн лыд серти, а сы серти, кутшӧм пай пуктӧны ыджыд мирын культураӧ. А таын ми йӧзыс серти огӧ кольччӧй. Лыддьӧй, велӧдчӧй, гижысьяс сиӧны тіянлы бурсӧ. Коми Республикаса нимйӧза гижысь Владимир Васильевич Тимин. Владимир Васильевич Тимин гижліс тайӧ шыӧдчӧмсӧ кулан вонас, кулан вонас. И та вӧсна на миянлы сійӧ зэв дона, зэв дона тайӧ гижӧдторйыс. Та вӧсна меным кажитчӧ, что дерт ӧні миянлы жаль, мыйлакӧ сэк юрӧ эз во вӧчны, шуам, видео, да, видео шыӧдчӧмсӧ. Век ӧд чайтан, мый мортыс дыр на кутас овны. Сійӧ миянлы тайӧ гижыштіс аслас почеркӧн и сетіс, и сэсся квайтӧд классӧ вот ме пыртлі тайӧ гижӧдторсӧ. Но зэв бур лоӧ, збыльысь кӧ юргас Владимир Васильевичлӧн гӧлӧсыс урок вылын. Интернетын эм, ті асьныд сійӧс зэв бура ставӧн аддзанныд, и «Арт» журналын петавліс дискъяс вылын. Та вӧсна вот корсьысьыштанныд кӧ, бура аддзанныд. И, конечно, тані уджалан материалын урок вылын вермасны лоны Владимир Васильевич Тиминлы сиӧм неыджыд выставка. Небӧгъяс, фотояс, мед челядь гӧгӧрвоисны, мыйла на дорӧ шыӧдчысьнас лоӧ буретш Владимир Васильевич. Квайтӧд класса челядь, найӧ абу на ыджыд опыта лыддьысьысьяс, ми асланым челядь дыр серти тӧдам, мый ми запоминайтам геройясӧс, сюжетъяс, да, небӧгъясӧс, серпасъяс, асьсӧ небӧгсӧ, но зэв тшӧкыда миян вежӧрӧ оз коль гижысьыслӧн нимыс. И та вӧсна, медым тӧдӧ уськӧдны, коді сэтшӧм Владимир Васильевич Тиминыс, конечно, урок вылын ковмас лыддьыштны сылысь водзынджык нин велӧдӧм, да, кывбуръяс. Позяс лыддьыны, шуам, сылысь кывбур, коді шусьӧ «Висьтав, мыйла, муса кольып». Висьтав, мыйла, муса кольып, саридз дорын тэ он сьыв. Кӧдзыд войвыв вылӧ коли, гӧгӧр радлӧ ывлавыв. Ставыс сьылӧ, быдмӧ, олӧ, ышмӧ гажа и на лов. Али яна лымысь полан, али гӧлӧсыд эз ло. Меным вочавидзӧ кольып, Эз на гӧлӧсторйӧй быр. Муса войвыв ылӧ коли, сійӧс казьтыла ме пыр. Тані метӧг уна сьылысь, мем жӧ колӧ парма вӧр. Сэтчӧ муртса лымйыс сылас, воа сьылігтырйи бӧр. Юалам челядьлысь, кутшӧм классын тайӧс велӧдӧма. Да? Нёльӧд классын. Ме чайта, мый челядь вермасны на тайӧ тӧдӧ уськӧдны, тӧд вылӧ уськӧдны. Но и нёльӧд классын жӧ челядь тӧдмасьӧны Эжва Перымса зонка повестьысь юкӧнъясӧн, тайӧ «Пӧль» и «Вӧчуд пӧль». И ме думайта, мый квайтӧд классӧ велӧдчан книгаӧн тӧдмасян урок вылын позьӧ тшӧтш лыддьыштавны тайӧ небӧгъясысь кутшӧмкӧ, конечно же, юкӧнъяс. И тайӧ кывбур сертиыс, и, дерт, Эжва Перымса зонка повестьысь юкӧнъяс серти зэв бура лоӧ гӧгӧрвоана, мый Владимир Васильевич Тимин чужан мулысь историясӧ, коми мортӧс, коми мунымӧс кыпӧдысь морт, да? Сылӧн весиг колипыс оз сьыв вӧлӧмкӧ шоныд муясын, а кӧсйӧ локны сьывнысӧ бӧр аслас гортӧ, Коми муӧ. Сувтам гижысьлӧн шыӧдчан кыв вылас кыдзи текст вылӧ. Ми нин тӧдам, и челядь тӧдӧны, мый быд текстын эм ӧти либӧ некымын медшӧр, медколана кыв, кыв тэчас. На вылын кутчысьӧ гижӧд идеяыс. Александр Блок на та йылысь гижліс, мый кывбурыс да и любӧй художество гижӧд кыдзи покрывало, кутшӧмкӧ покрывало кутчысьӧ ёсьторъяс вылын. И тайӧ ёсьторъяснас лоӧны колана кывъяс. Дерт, кор текстсӧ он аддзы, да, зэв сьӧкыд гӧгӧрвоны, кутшӧм тайӧ кывйыс. Но вот ме лыддя медводдза абзацсӧ выльысь, вай ӧтлаын думыштам, кутшӧм кыв лоӧ медглавнӧйӧн тані, медколана кывйӧн. Литература — ас чужан мунымлӧн гӧлӧс. Ас чужан кывнымӧс да мунымӧс ми радейтам сідзи жӧ, кыдзи радейтам бать-мамнымӧс. Ставныс найӧ йитчӧмаӧсь. Гӧлӧс, бать-мам. Бать-мам и гӧлӧс. И бать-мамнымӧс ми нин зэв верстьӧӧсь ӧні помнитам налӧн гӧлӧс сертиыс, позьӧ шуны, да ведь. Син водзаным найӧ сувтлӧны, но зэв тшӧкыда кылам налысь гӧлӧссӧ. И тані позьӧ шуны, мый сэтшӧм ключевӧй кывнас, медся тӧдчана кывнас лоӧ именно гӧлӧс, тайӧ чужан мунымлӧн гӧлӧсыс, бать-мамнымлӧн гӧлӧсыс, да? То есть медся дона шыясыс миянлы. Вайӧ челядькӧд ӧтлаын мӧвпыштам. Кутшӧм гӧлӧсыс миян чужан мунымлӧн? Мый вӧчӧ миян чужан муным? Тані менам эм подсказкаяс. Челядьлы найӧ оз лоны. Кутшӧм гӧлӧсыс миян чужан мунымлӧн? Эпитетъяс вайӧ дам. Мыла. Мыла. Мича. Мича. Гора. Дона. Дона. А гашкӧ, мӧдарӧ, гажтӧм, нора, шуштӧм, да? То есть овлӧ сэтшӧм. Тайӧс позьӧ дӧска вылӧ гижны, шуам, да, либӧ водзвыв гижны. Кутшӧмкӧ весиг аслыным мӧвпыштыны аслыспӧлӧс список ли мый ли кывъясыслысь, да, и вӧзйыны челядьлы, мед найӧ тайӧ бӧръясны эпитетъясысь коланасӧ, шуам. И мый вӧчӧ миян чужан муным? Кыдзи миянкӧд сійӧ сёрнитӧ, кыдзи сійӧ шыалӧ, мый висьталӧ? Гашкӧ, гажаа сьылӧ, а гашкӧ, нораа бӧрдӧ. Гашкӧ, гораа горзӧ нин миян чужан муным. Гашкӧ, шытӧ гусьӧникӧн мыйкӧ миянлы норасьӧ. Да? Али тыр мыла сьыланкывъясӧн. И мед челядь асьныс мӧвпыштасны, кӧть и тані, конечно, челядьыс, гашкӧ, ыджыд классаяс ӧти ногӧн бы вочавидзисны, а ичӧт челядьыс мӧд ногӧн. Но тані ведь главнӧйыс кутшӧмкӧ ещӧ и стандартнӧй вочавидзӧмъясысь миянлы тшӧтш и мынӧдчыны колӧ, да? Колӧ, медым миян челядь тшӧтш и мӧвпалісны, и унатор кылісны чужанін гӧлӧссьыс. Вот чужанінным миян ловъя сэтшӧм жӧ, кыдзи дона бать-мамным. Да? Тайӧ ловъятор, донатор миянлы. Та вӧсна сылӧн гӧлӧсас вермас лоны унатор, вермас унатор сылӧн гӧлӧсас кылны. Позьӧ и казьтыштны кутшӧмкӧ збыль шыяс. Вот ӧні ми сійӧс кывзынысӧ огӧ нин кутӧй, кӧть эськӧ позьӧ вӧлі кывзынысӧ, но ті ылынӧсь менамсянь, сы вӧсна асьныд верманныд, ӧні интернетын татшӧмторйыс тыр, да? Позьӧ гижны сэтысь, даже эмӧсь сідзи «Голоса природы» шусяна сайтъяс и сідз водзӧ. И не только «Голоса природы», уна пӧлӧс шыяс гижны, челядьлы вӧзйыны тайӧ шыяссӧ. Кутшӧмкӧ збыль шыяс кывзыштны, шуам, лэбач сьылӧм, вӧр шувгӧм, гашкӧ, самолёт лэбӧм, да, комиӧн сьылӧм, кага серам, да, вот, гашкӧ, позьӧ кузнечаӧн кутшӧмкӧ шыяс кылӧны, да, вот, и сідз водзӧ. Уна сикас шы позяс кывны и вӧзйыны. И таысь бара жӧ колӧ бӧрйыны, мый медъёна лӧсялӧ коми мулы, сылӧн этшлы, сылӧн характерлы. Но, конечно, нин миян челядь лэбач шыястӧ, да, ва шыястӧ, визув ва шытӧ, дерт нин бӧръясны, дерт нин бӧръясны. Но и тані колӧ челядьыслы гӧгӧрвоӧдны, мый мулӧн шыясыс артмӧны оз сӧмын ывлавыв шыясысь, ывлавыв олӧм-вылӧмысь. Чужан муыд, дерт жӧ, тайӧ йӧз, сідзкӧ сійӧ нӧшта и морт гӧлӧса. Морт гӧлӧса. Кутшӧмлӧн овлӧ морт гӧлӧсыс. И тані позьӧ даже кутшӧмкӧ сьыланкывъяс включитны, да, медым бӧрйыны, шуам, мый вот тайӧ сьыланкывйыс, тайӧ миян чужан мулӧн гӧлӧсыс. Тані кыдзкӧ позьӧ интереснӧя тайӧ уроксӧ нуӧдны. Не сӧмын текст вылас подуласьӧмӧн, но став тайӧ уджыс, конечно, колӧ сы вылӧ, медым гӧгӧрвоӧдны Владимир Васильевичлысь мӧвпсӧ и образсӧ, да? Мый миян Коми муным гӧлӧса. Гӧлӧса, сідзкӧ, сёрнитысь, сьылысь, шыалысь, сійӧ ловъя миян чужан муным. И морт гӧлӧса кӧ, вай видлам бара кутшӧмкӧ эпитетъяс вайӧдны, а кутшӧм кывъяс серпасалӧны морт гӧлӧсӧ. Кутшӧм гӧлӧс овлӧны, ёртъяс? Лэчыд. А? Лэчыд. Гора. Гора. Мелі. Мелі. Небыд. Небыд. Чорыд. Да. Овлӧ и прӧстӧ, шуам, нывбаба гӧлӧс, мужичӧй гӧлӧс, да, челядь гӧлӧс: том, пӧрысь, мича, збой, мисьтӧм, кыз, вӧсни, гажа, гажтӧм, нор, бӧрдан, ыджыд, гора, лӧнь, мелі, небыд, мыла, чорыд, чегӧм гӧлӧс овлӧ, мудз, тіралысь, дзуртысь, эзысь, сӧстӧм, лӧсьыд, крепыд, кӧдзыд, еджыд, еджыд и ыджыд овлӧ гӧлӧсыс, да? Восьса, сӧвмӧм, вундан гӧлӧса, чирыд гӧлӧса, усьӧм гӧлӧса и кыпыд гӧлӧса. Вот коми кывйыс абу на дзикӧдз гӧльмӧма, позьӧ челядькӧд уна эпитет, да, аддзыны гӧлӧс дорӧ. И бӧръям таысь сэсся, кутшӧм кывъясӧн донъялам чужан мулысь гӧлӧссӧ. Чужан мулысь гӧлӧссӧ. Шыӧдчам кӧ бӧр текст дорӧ, то мый ми казялам, мый чужан мулӧн гӧлӧсъясыс, чужан мулӧн гӧлӧсыс медводз артмӧ кодлӧн гӧлӧсъясысь. Художество гижӧдъяс пыр тӧдмасян нималана гижысьяскӧд, на лыдын Иван Куратов, Виктор Савин, Вениамин Чисталёв, Михаил Лебедев, Геннадий Фёдоров, да? Мыйла? Сы вӧсна мый литература сійӧ кывным миян, да? Литература сійӧ коми кывнымлӧн медся мича, медся озыр юкӧныс, медся шань гӧлӧсыс. Вот. И та вӧсна та йылысь и нуӧдӧ сёрнисӧ миянкӧд Владимир Васильевич Тимин. Тайӧ Иван Куратовлӧн гӧлӧс, Виктор Савинлӧн, Чисталёвлӧн, Лебедевлӧн, Геннадий Фёдоровлӧн гӧлӧсъясыс. Вайӧ мӧвпыштам, а мыйла буретш тайӧ гижысьяссӧ лыддьӧдлӧ аслас текстын Владимир Васильевич? Мый найӧс йитӧ? Тайӧ подув пуктысьяс, тайӧ челядь нин тӧдӧны. Вот найӧ тайӧ кывсӧ и шуасны подув пуктысьяс. Мый сэтшӧмыс подув? Кутшӧм, кыдзи артмӧ под увыс? Подув. Да, да. Вайӧ ӧні коми литературанымӧс ми син водзӧ сувтӧдам кыдз мича, ыджыд, выль керка. Выль или абу выль, но зэв зумыд, шань керка. Мый лоӧ сідзкӧ, сылӧн медводдза керйыс, подувйыс, да, сійӧ тайӧ йӧзыслӧн творчествоыс, да, Куратовлӧн, Савинлӧн, Чисталёвлӧн, Лебедевлӧн, Фёдоровлӧн. А кутшӧм кер коми йӧзыс пуктылӧны подув керйӧ? Медся кызсӧ. Медся кызсӧ, медся ёнсӧ, да? Зарнисӧ позьӧ шуны, да? Зарнисӧ, конечно же. Сідзкӧ, тайӧ йӧзыс, тайӧ медся ён, медся важнӧй, да, миянлы йӧзыс. Вот. Медся, и вермас лоны, мый медся дыр на ещӧ налӧн творчествоыс, сідз ведь лоӧ. Тайӧ подувтӧгыс нинӧм эськӧ сэсся эз нин и вӧв, да? Керкасӧ подув кертӧгыс водзӧ лэптыны он вермы. Тані позяс уськӧдны тӧд вылӧ налысь гижӧдъяссӧ. Сы вӧсна мый, гашкӧ, челядьлы тайӧ сӧмын овъяс, ме эськӧ ог сідзи чай, но сійӧ, мый велӧдлісны хотя бы витӧд классын. И ставсӧ кӧ перечислитны, то лоӧ зэв уна, конечно. Но позяс мыйкӧ ӧти ӧткымынтор. Иван Алексеевич Куратовлысь найӧ тӧдӧны «Коми кыв». Да? Шуам, Лебедевлысь тӧдӧны ӧткымын басня. Вот. А нёльӧд классын «Гриша дядь да кӧин» велӧдӧны. «Мам да челядь» кывбур. Шуам, «Ягморт мойд» велӧдӧны. Кӧть эськӧ зэв окота «Ягмортсӧ» велӧдны шӧр классъясын, но вот велӧдӧны ичӧт классын да, мый сэсся вӧчан. Тима Веньлысь тӧдӧны кывбуръяс и сідз водзӧ. Геннадий Александрович Фёдоровлысь тшӧтш тӧдӧны эз «Сюра кӧр» повестьысь юкӧн. Мыйла тайӧ колӧ казьтыштнысӧ, гашкӧ, кутшӧмкӧ торъяс весиг лыддьыштавны, да, тӧдӧ уськӧдны. Сы вӧсна мый коми литература предметыс, конечно, тайӧ выль, квайтӧд классын ми заводитам на велӧдны. Тайӧ коми литература велӧдӧмӧ пыран урок, да, учебникӧ пыран урок. Но век жӧ тайӧ жӧ и водзӧ нуӧдам, сёрнисӧ водзӧ нуӧдам. И челядьлы колӧ гӧгӧрвоны, мый велӧдӧмыс мунӧ уна вояс чӧж. Водзӧ миянлы висьтавлӧ тані авторыс, мый найӧс тӧдӧны оз сӧмын Комиын, но и Россияын, да и суйӧр сайын. Ылі Алматыын, Казахстанын эм весиг Куратов нима улич. И ме думайта, мый велӧдысьлы бара жӧ оз ло сьӧкыд аслыс. Час видла аддзыны, эм кӧ менам йӧв. Так. Ещё, наверное, абу. Тіянлы, дерт, оз кут тыдавны, а тані локтӧм велӧдысьяслы петкӧдла. Тайӧ талунъя Алматы. Вот видзӧдлӧй, тайӧ космическӧй кар, позьӧ шуны, да? Тані космическӧй пейзаж, сэтшӧм мича карыс. Вот. Ме думайта, быд велӧдысь вермас аддзыны интернетысь таысь на мичаджык серпасъяс Алматыыслысь. И петкӧдлыны, мый татшӧм космическӧй карын, татшӧм мича карын эм Куратов нима улич. Тайӧ зэв... Эз бырӧдны улич. Уличыс эм. Но асьсӧ уличсӧ ог вӧзйы петкӧдлынысӧ. Сы вӧсна мый кӧнкӧ сійӧ Алматы помас, и он гӧгӧрво. Вот фотоясыс эмӧсь, но ӧти этажа ичӧтик керкаяс, и ставыс сійӧ ыджыд заборъяс сайын. И уличыс абу мича та вӧсна. Лучше, ме думайта, бурджык не петкӧдлыны, но карсӧ асьсӧ бур лоӧ петкӧдлыны. Тайӧ пыдди пуктӧмсӧ быттьӧ содтӧ коми морт дорӧ да Иван Куратов дорӧ. Но и, конечно, тані сёрниыс мунӧ и памятникъяс йылысь, и сы вӧсна позяс петкӧдлыны и ставлы тӧдса кутшӧмкӧ памятникъяс. Ог вермы. Вот шуам тайӧ памятниксӧ, да, коді сулалӧ миян Сыктывкарын. Гижысьыс миянлы гижӧ тані индӧ, мый эмӧсь жӧ миян нималана гижысьяслы сиӧм улича нимъяс да памятникъяс. Но тані мыйла Алматыас эм, шуам, Иван Куратовлы сиӧм улича, конечно, челядьлы колӧ та йылысь висьтавны, да? Позьӧ просто петкӧдлыны челядьлы портретсӧ, юавны, кутшӧм паськӧма тані поэтыс. Военнӧй паськӧма. Мыйла сійӧ военнӧй мундира? Гашкӧ, челядь нин тӧдӧны, да, сы вӧсна мый сійӧ вӧлі ыстӧма уджавнысӧ Туркестан, Вылі Туркестан, ӧнія Казахстанӧ, да. Вот, сійӧ вӧлі сэні военнӧй юристӧн, полковӧй аудиторӧн, конечно, та вӧсна вот сійӧлӧн серпасыс фото вылас сійӧ и военнӧй мундирад. Тадзи сійӧ веськаліс тайӧ Алматы карас, Алматы карас. Тимин миянлы шуӧ, Владимир Васильевич, мый эмӧсь сиӧм улича нимъяс да памятникъяс. Паланы. А вайӧ мӧвпыштам да тӧд вылӧ уськӧдам. Тӧдам-ӧ ми татшӧм уличьяссӧ? Да, сетам юалӧм. Кутшӧм уличьяс эмӧсь, шуам, збыль вылас. Да. Юхнин нима. Савин нима, Юхнин нима, да? Ну, в общем, шуны кӧ мый, позяс индыны, да, Куратов нима. Василий Юхнинлӧн чужанінас, Луздор районса Занылье сиктын эм Юхнин нима улича. Сыктывдінса Визин сиктын Куратов нима улич. Сыктывкарын гижысьяслысь нимъяс новлӧдлӧны Савин, Куратов, Юхнин, Маегов, Василий Лыткин нима уличаяс. И коми сиктъясысь да каръясысь позьӧ казявны роч гижысьяслысь сиӧм нимъяс, да? Найӧс тані огӧ жӧ кедзовтӧй. Шуам, Сыктывкарын эмӧсь Пушкин да Горький нима уличаяс. Ухтаын Гоголь нима, Воркутаын Лермонтов нима, а Бячойын Есенин нима улича. Помӧсдінын Тима Вень нима. Вот, Помӧсдінын Тима Вень нима улича. Ме думайта, мый разнӧй районъясын висьтавласны разнӧй уличаяс. Ме ог тӧдав, татчӧ позьӧ унатор на ещӧ содтыны. И со и артмӧ, мый миянлы быттьӧкӧ Тимин Владимир Васильевич миянкӧд сёрнитӧ дженьыдика, да, висьтавлӧ дженьыдика, но сылӧн текст пырыс ми вермамӧ зэв унатор тӧдмавны, асьным кӧ кӧсъямӧ. И челядьлы колӧ гӧгӧрвоӧдны, мый учебникыс сійӧ сӧмын отсасьысь. И кыдзи тайӧ текстас эмӧсь сӧмын вот миянӧс ышӧдан торъяс, сійӧ оліс ылын Казахстанын. А миянлы колӧ тӧдмавны аслыным, мыйла сійӧ Казахстанас веськаліс. Алматаын эм сылӧн улич, а миянлы аслыным колӧ тӧдмавны, кутшӧм кар сійӧ Алматыыс, да? Аддзыны серпасъяс, видзӧдны сійӧс и сідз водзӧ. Тадзи стрӧитчысьӧ любӧй тексткӧд уджыс, да? Учебникыс миянлы лоӧ сӧмын отсасьысьӧн, но аслыным лоӧ зэв унатор вӧчны. Зэв унатор тӧдмавны тайӧ текстъяс отсӧгӧныс. Гортса уджӧ тайӧ текстсӧ лыддьӧм бӧрас вӧзйысьӧ татшӧм удж. Тӧдмавны ас сиктысь улича нимъяс. Мый йылысь висьталӧны тайӧ улича нимъясыс, кодлы найӧ сиӧмаӧсь. Позьӧ на серти гӧгӧрвоны, мый да кодӧс пыдди пуктӧны миян сиктын. Кодлысь нимсӧ ті эськӧ сетінныд ас сиктса уличаныд. Но вайӧ ӧні тайӧ гортса уджсӧ ӧтлаын вӧчам. Мый йылысь висьталӧны улича нимъясыс тіян сиктын, Ольга Владимировна? Вот миян эм Старовский нима улича. Старовский сійӧ уджалӧма 20 во Помӧсдінын, велӧдлӧма Тима Веньӧс. Вот, и сылӧн, налӧн, гозъяслӧн, Никон Алексеевич да Анисья, ог тӧд, пиыс лоис социалистическӧй удж вывса геройӧн. Сылысь нимсӧ новлӧдлӧ и Сыктывкарын улича. Да, Владимир, да. Старовский чужлӧма Помӧсдінын, быдмывлӧма сэні. Вот Ольга Владимировна, интереснӧй, да, например, исследовательскӧй даже удж. Не важӧн на та уличаыс лоис миян. Кстати, он тэ улича. Ог тӧд, тіянлы кылӧ али оз. Да, да. Ог тӧд, тіянлы кылӧ тайӧ оз, но Ольга Владимировна вот миянлы висьтавліс, Помӧсдінын эм выль ӧні улича, Старовский нима. Сыктывкарын тайӧ улича збыльысь тшӧтш. Важӧн нин. Важӧн нин, да. Да. Сы вӧсна мый тайӧ ыджыд мортыс чужлӧма, ми тӧдам сійӧс кыдз этнографӧс, философӧс, учёнӧйӧс, да? Вот, общественникӧс, чужлӧма Помӧсдін сиктын. Так, ну-ка, Светлана Семёновна, Слудкаын кутшӧм тіян сиктъяс, уличаяс эмӧсь? Слудкаын нималана йӧзлы? Абу быть. Быть? Абу быть нималана йӧзлы. Кутшӧм улича нимъяс эмӧсь? Интереснӧй нимъяс, да? Миян эм Казань. Вот. Да. Слудка сиктын эм Казань, да, Казань. Казань гӧра. Мыйла сійӧ Казань шусьӧ местаыс? Волӧны пӧ сэтӧн татаръяс. Да, ещӧ мыйла. Татаръяс волӧмаӧсь быттьӧ. Быттьӧ вот тайӧ вӧсна. Сы вӧсна мый сійӧ, наверно, зэв ыджыд Казань гӧраыс, да, ещӧ шусьӧ Казань гӧра. И ми тайӧ образсӧ, Казань гӧрасӧ, аддзам тшӧтш фольклорысь, да, любӧй гӧра шуӧны, да, Казань гӧра. Гашкӧ, и та вӧсна тшӧтш. То есть ми быд сиктысь кутшӧмкӧ вермам зэв тӧдчана инъяс аддзыны. Сійӧ либӧ иныслӧн, да, ним, либӧ уличаыслӧн, конечно. Овлӧ и просто, кыдзи миян Гурьевка сиктын, улица Гаражная, да? Да, улица Полевая. Но тайӧ абу жӧ кедзовтана нимъяс, тайӧ петкӧдлӧны, мый йӧзыс, уджач йӧз сэні олӧны. Сиктас эм гараж, эм ыб, кӧні быдтӧны картупель да нянь, да ещӧ мыйкӧ. И тайӧ тоже абу, збыльысь абу кедзовтана тор, мед и татшӧм нимъяс. Став улича нимыс петкӧдлӧ сійӧ, мый важнӧ сэні олысьясыслы. И быд ним колӧ пыдди пуктыны. Та вӧсна вот ми вӧчам татшӧм челядькӧд, шуам, кывкӧртӧд, мый та серти ми гӧгӧрвоам, да, мый да кодӧс ми пыдди пуктам талунъя олӧмын. А кодлысь нимсӧ ті эськӧ сетінныд выль? Вот друг кӧ тіян сиктын лоис выль улича, кодлысь эськӧ нимсӧ сетінныд? Вот Помӧсдінтӧ мунлӧма тӧдчана исследователь Русанов. Вот зэв окота, мед Помӧсдінын вӧлі сылӧн нимыс. К сожалению, пока сэтшӧм уличаыс миян абу. Да, Помӧсдінын регыд лоӧ Русанов нима сідзкӧ улича. Так, кӧні ещӧ? Аня, тіян? Но кутшӧмкӧ романтичнӧй ним позьӧ думыштлыны. Колокольчиковая или ещӧ кутшӧмкӧ, да, Катшасина улича ли. Сійӧ тоже мича тор вед. Мед и сідзи лоӧ, да? То есть челядьлы просто колӧ вӧзйыны тайӧ уджсӧ, конечно, вӧчны. Но сы вӧсна мый тайӧ гортса удж лоӧ, да? Конечно, челядь мыйкӧ вынужденнӧйӧсь лоӧ, ковмас тӧдмавны мыйкӧ ас сикт историяысь, да? Тайӧ серти позьӧ вӧчны кутшӧмкӧ зэв ичӧтик-ичӧтик юӧръяс. Докладъяс квайтӧд класса челядьлы зэв на сьӧкыд вӧчнысӧ, но кутшӧмкӧ ичӧтик юӧръяс, конечно, позьӧ нин вӧчны. Тайӧ уджыс сійӧн бур, мый найӧ не просто сӧмын тӧдмалӧны и кутшӧмкӧ тӧдӧмлунъяс асланыс ёртъяслы висьтавлӧны, но тані эм кутшӧмкӧ асланыс мнение, да? Гортын овмӧдчыны кӧсйӧм ещӧ эм, медым сэні коркӧ лоис выль улича, выль улича. Но и велӧдчан небӧг водзвылын эм нӧшта ӧти шыӧдчан кыв. Тайӧ «Дона велӧдчысь» заводитчӧ. Вот, тайӧс гижӧма нин небӧг вӧчысьясӧн, да, небӧг лӧсьӧдысь нимсянь. И челядь тшӧкыда оз тӧдны, коді лӧсьӧдӧ налы учебникъяссӧ, да? Но, шуам, коми литератураысь кӧ висьтавланныд, коді, шуам, заводитан кӧ, найӧ тӧдмаласны и биологияысь, и математикаысь, и географияысь, и ещӧ кутшӧмкӧ, да, нимъяс, кодъясӧс ми школаын уджалысьяс весиг огӧ тӧдӧ, да? Коді гижӧма, шуам, миян челядьлы математика учебниксӧ, география учебниксӧ. И тайӧ тоже пыдди пуктӧм и морт дорас, и книга дорас тшӧтш. Ӧд ми велӧдам пыдди пуктыны книга, да? Книга сійӧ грамота. Колӧ книгасӧ, конечно же, ставнас видлавны. Сы вӧсна мый книгасӧ лӧсьӧдӧны оз сӧмын кутшӧмкӧ авторъясыс, кодъясыс вот книга водзас татчӧ пасйыштӧмаӧсь, да, и ставыс. Книга лӧсьӧдысьнас лоӧ зэв уна. Колӧ тӧдмӧдны челядьӧс сы вӧсна, коді кутшӧм юкӧн, шуам, вӧчӧма. Художник, фотограф уджалӧ, да, художник уджалӧ, редактор уджалӧ, корректор уджалӧ, челядь оз тӧдны, коді сійӧ корректорыс, да, типографияын уджалысь уджалӧ, да, и сідз водзӧ. Кодкӧ книгасӧ сиктӧдзыд вайӧма, сідзкӧ, гашкӧ, почта уджалӧ, либӧ ещӧ кодкӧдкӧ. Тайӧ став циклсӧ позьӧ челядькӧд, конечно, урок вылын и колӧ сёрнитны. Сэсся ми листалыштам, видзӧдлам небӧглысь юкӧнъяссӧ, аддзам гижысьлысь, учёнӧйлысь, художниклысь уджсӧ. Котыртам сёрни сы йылысь, кыдзи вӧдитчӧны небӧгъясӧн посни челядь, велӧдчысьяс, верстьӧяс. И кытысь тайӧ тыдалӧ. А кытысь ми сійӧс аддзам, кыдзи вӧдитчӧны небӧгнас велӧдчысьяс, верстьӧяс либӧ, шуам, посни челядь. Воддза велӧдчысьыс. Да, воддза велӧдчысьыс, кыдзи вӧдитчӧма. Позьӧ ветлыны экскурсия вылӧ. И, гашкӧ, тайӧ лоӧ медся первой экскурсияӧн библиотекаӧ тайӧ вонас, да? Конечно, тані колӧ библиотекаркӧд ӧти кывйӧ воны, договоритчыны, да? И медым библиотекарь дасьтас кутшӧмкӧ тіянлы ичӧтик нин выставкатор. Видзӧдлам вӧдитчӧм, уна киӧн видлалам небӧг, да? И вообще видзӧдлам, кутшӧм небӧгъяс ёна лыддьӧны, сідзкӧ шуам. И кутшӧмъясыс медъёна лыддьӧмаӧсь, кутшӧм киӧн небӧгъясыс веськавлӧмаӧсь, тайӧ тоже тыдалӧ. Библиотекарь, наверно, аддзас и сэтшӧмъясӧс, кодъяс вылӧ пуктывлӧмны сковорода, либӧ чайник, да, либӧ кытчӧкӧ мыйкӧ гижыштӧмаӧсь, сідз водзӧ. Татшӧм книгаясыс библиотекаясын овлӧны на. Ме збыль верма тіянлы шуны, сы вӧсна мый выль книгаясыс оз локны. Вот, и важъяссӧ бур библиотекарьяс, конечно, видзӧны, кӧть и найӧ нин киссян выйынӧсь. Мый серти тӧдчӧ, да? Челядьлы колӧ гӧгӧрвоны, мый налӧн чунь туйыс и налӧн асланыс пасъясыс тшӧтш колясны, на йылысь кутасны тӧдны оз сӧмын найӧ асьныс, но и кодкӧ 20 во мысти вермас лоны, да? Петан во серти позьӧ корсьны некымын небӧг, кодӧс лыддьывлісны челядь дырйиныс батьясныс да мамъясныс. Тайӧ лоӧ зэв интереснӧ, да? Шуам, вот батьясныс тайӧ, наверно, приключение Жюль Вернсӧ лыддисны, тайӧ томсӧ, да? Мамъясныс, гашкӧ, тайӧ лыддьывлісны кутшӧмкӧ небӧг и сідз водзӧ. Тайӧ тоже лоӧ челядьыслы зэв интереснӧ, мый книгаяслӧн олан дырйиыс кузь, и мый сійӧс, конечно, колӧ видзӧдны. Но школьнӧй библиотекаысь кындзи да сиктса библиотекаысь кындзи быдлаын эмӧсь гортса библиотекаяс. Вот тайӧ гортса библиотека, мый гортад видзан небӧгъясыс, сійӧ тшӧтш библиотека, оз быдӧн челядь пӧвстыс гӧгӧрвоны. Мый Ольга Владимировналӧн гортас эм библиотека, да? Вот. Мый Светлана Семёновналӧн эм библиотека гортас. Мукӧддырйиыс асьным сійӧс огӧ гӧгӧрвоӧй, мый тайӧ миян библиотеканым. Тайӧ петкӧдлӧ, кутшӧм небӧгъяс ми бӧрйимӧ и мый ми лыддямӧ. И челядькӧд колӧ тоже та йылысь юавны, сёрнитны. Гашкӧ, оз кӧ кодкӧ яндысь, кымынкӧ, кодӧскӧ пыртлыны гортад, либӧ кутшӧмкӧ мӧд велӧдыськӧд, шуам, сёрнитчыны, да? Вот ме кор быдми, уна небӧг, этша небӧгыс вӧлі, шуам, научнӧй небӧгыс миян библиотекаясын, ми зэв бура тӧдім, кутшӧм библиотекаяс гортаныс эм миян учительяслӧн. Сы вӧсна мый найӧ ставӧн олісны ӧти керкаын, учительскӧй керкаясын тай шусьылісны, да? Вот, и ми зэв бура тӧдім, кутшӧм библиотекаыс миян эм химия велӧдысьлӧн, французскӧй кыв велӧдысьлӧн, роч литература велӧдысьлӧн. Эг лёкджыка тӧдӧй школьнӧй библиотека дорысь. Вот. И ме думайта, мый кодкӧ сиктад обязательно аддзысяс сэтшӧм морт, коді тӧдмӧдас аслас библиотека. Вот тайӧ уджсӧ тоже позьӧ квайтӧд класса челядькӧд нин вӧчны. Кодлыкӧ окота лоӧ лӧсьӧдны ассьыныс библиотека. Оз кӧ квайтӧд классын на, коркӧ юрас тайӧ сылы коляс и, конечно, тайӧ уджсӧ сійӧ тшӧтш кутас вӧчны. Татшӧм челядьыс сэсся и быдмӧны небӧг радейтысь да дӧзьӧритысьяс. Торйӧн ме вӧзъя сёрнитны тайӧ урок вылас, шуам, сы йылысь, эмӧсь-ӧ гортаныд бать-мамныдлӧн, а гашкӧ, пӧль-пӧчныдлӧн челядьдырся небӧгъяс, коді найӧс козьнавлӧма, ньӧблӧма. Быдӧн миян пӧвстысь, наверно, сійӧс хранитӧ, видзӧ небӧгъяссӧ, кодӧс миянлы козьнавлӧмаӧсь коймӧд классын, сы вӧсна мый ми бура кӧнкӧ кывбур лыддьӧмаӧсь, да, либӧ пионерскӧй отрядным миян макулатура чукӧртӧма, и миянлы козьнавлӧмаӧсь кутшӧмкӧ книга, вот, кыдз победительяслы, сідз водзӧ. Татшӧм книгаясыс, ме думайта, быд библиотекаын эм, гортса библиотекаын. Тайӧ лоӧ зэв нимкодь челядьлы та йылысь тӧдмавнысӧ и тӧдмасьны тайӧ книгаясыскӧд. Гашкӧ, бать-мам кодкӧ и локтасны классӧ или гортаныс висьтасьнас сы йылысь, книгаыслӧн история йылысь, кор тайӧ сійӧс ньӧблӧмаӧсь, кор тайӧ «Робинзон Крузо» йывсьыс книгасӧ козьнавлӧмаӧсь ли ньӧблӧмаӧсь, да, сідз водзӧ. И коми книгаяс тшӧтш, кӧть и роч книгаяс. Кодлӧнкӧ эмӧсь и учебникъяс, и тайӧ ещӧ кык пӧв лоӧ интереснӧ. И гашкӧ, классын позяс вӧчны весиг татшӧм небӧгъясысь неыджыд выставка, гижны тайӧ выставка йывсьыс и корны сы вылӧ челядьлысь гортсаяссӧ. Челядьлысь гортсаяссӧ. Вот квайтӧд класса учебникӧ пыртӧма уна кодь татшӧм задание, кор колӧ лӧсьӧдны выставка и петкӧдлыны сійӧс кодлыкӧ. Зэв бур эськӧ петкӧдлыны гортсаясыслы. Сы вӧсна мый миянлы колӧ помнитны, мый миян велӧдчысьясӧн лоӧны оз сӧмын челядь, классын пукалысь челядь, но и налӧн бать-мамыс. Найӧ ӧттшӧтш миянкӧд уджалӧны, найӧ велӧдӧны челядьӧс, но сэк жӧ и лоӧны миянлы отсасьысьясӧн, но сэк жӧ и лоӧны миян велӧдчысьясӧн. Велӧдчысьясӧн. Челядь пырыс ми тшӧтш найӧс велӧдам коми кывсӧ радейтны, коми кывсӧ тӧдны и коми литературасӧ лыддьыны. Сы вӧсна мый верстьӧ йӧзыс ӧд оз жӧ лыддьысьны. Сідз вед. Некор налы. И челядьыс кӧ кутасны шыӧдчыны, на дорӧ, то, гашкӧ, ӧти да кык кодкӧ бать-мам пӧвстысь и бара заводитас комиӧн лыддьысьны. Тайӧ лоӧ зэв ыджыд тор. Вот, тайӧ зэв ыджыд результат лоӧ коми учительлӧн. Аттьӧ. Ме зэв полезнӧй. Ме верма, ме мудзи, но ме верма тіянлы скинуть. Флешка. Да, зэв бур вӧлі бы, да. Давайте флешка. Ага. О, флешка, давай ме ыстала просто, я мейлъясӧ. Да.